Beda silop geutanyoe, watée tajak Jumat silop Swallow geutanyoe. Tabloe silop Swallow, watée woe rumoh ka Mirado. Trok rumoh itanyong lé ma namiet, "Hai Abu, win jaroe watée neujak silop Swallow, lagoe watée neupuwoe ka Mirado." Péh dho, ép, salah. Tinggai di gampông nyoe taneuk peugah bahasa Inggris ngon soe? Ngon Teungku Imum. Pada meurumpok ngon Teungku Imum. "Assalamualaikum Teungku Imum." "How are you Teungku Imum?" Pada kheun bak Teungku Imum, "How are you Teungku Imum?" Oh, hana peue kayu, ka jameun ka imum. Tajak dan meurumpok ngon Geuchik. "Assalamualaikum Geuchik." "What is your name Geuchik?" Ada nyang bak Geuchik, "What is your name Geuchik?" Oh, geuseuôt lé Geuchik, "Oh, I got name, tapi ék glah." يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, ala ni'matil imani wal islami wal ihsan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Qala Allahu ta'ala fil kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi fil hadis, "Man ahya sunnati faqad ahabbani. Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Wa qala Nabi fil hadisil ukhra, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'du. Hadirin wal hadirat, muslimin dan muslimat, sidang pendengar dakwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Segenap lapisan pujoe, marilah sama-sama geutanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allah Jalla Jalalun. Nyang mana oleh Allah, bak malam nyang berbahagia raya nyoe, ka geubri keuseumpatan keupada geutanyoe bersama, sehat geutanyoe, ka geubri nikmat iman dan nikmat Islam, sehingga deungon na dua boh nikmat, geutanyoe tadapat hadir bak teumpat nyang mulia nyoe, yaitu bak teumpat di Dayah Sirajul Huda. Kemudian salah dan salam han tuwoe cit, geutanyoe tameudoa sudi kiranya beugeupeusampoe keu sidroe junjungan alam Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian, dan kepada tabi' dan tabi'in, ulama-ulama mutaqaddimin, dan ulama-ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar. Takzim wa ikram yang mulia kepada abi rohani geutanyoe bersama, pimpinan Dayah Sirajul Huda dan beserta keluarga. Tameulakée bak Allah beugeubri sehat sehingga beuék geupeutunyok geutanyoe keu jalan nyang leubeh mulia, yaitu jalan nyang di mana nyang geuridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian takzim wa ikram yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Geuchik Teungku Imum, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang na di dalam gampông nyoe. Kemudian takzim wa ikram yang mulia dan yang terhormat kepada ketua pemuda dan kepada muda-mudi, dan takzim wa ikram yang mulia dan yang terhormat kepada santriwan dan santriwati, dan takzim wa ikram yang mulia dan yang terhormat kepada Dewan Guru di Dayah Sirajul Huda nyang ka geutem susah payah geupeubeuet aneuëk geutanyoe bersama, walaupun hana geupajoh bu, hana geujieb ié, aneuëk geutanyoe teutap geujaga. Takzim wa ikram yang mulia dan yang terhormat kepada panitia pelaksana kegiatan nibak malam yang berbahagia raya nyoe, dan yang paling istimewa kepada kaum mak dan kaum ayah, hadirin wal hadirat, sidang jamaah pendengar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, dan han tuwoe cit kepada teungku protokol nyang ka geuprotokoli ulôn tuan nibak malam yang berbahagia raya nyoe. Maka alhamdulillah bak malam nyoe geutanyoe taperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang ka padub-padub buleuen nyang ka u likot ka lheueh taperingati, yaitu bak 12 Rabiul Awal. Nyoe ka jitamong, yaitu Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal. Bék na salah lôn, ka jitamong keu 14 Jumadil Awal. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mi, lôn neuk tanyong bak Umi, lahé Nabi pajan, Mi? Lagée tapeugah haba ngon manyét lagoe. Lahé Nabi pajan, Mi? 12 Rabiul Awal. Pajan lahé, peue beungoh, peue suboh? Peue suboh, peue beungoh? Suboh. Berarti lahé Nabi suboh. Rab-rab suboh tapeugah lahé Nabi jeuet. Jeuet. Ék neuduek. Ék neuduek. Beutôi ék? Lôn kuak woe. Lahé Nabi rab-rab suboh, eunteuk tapeugah. Berbicara tentang memperingati lahé Nabi, sigohlom tapeugah nyan, tapeugah peue-peue laén leubeh ôk. Nyoe malam nyoe lagée nyoe luar biasa geuhias, pentas nyang luar biasa, na mangku, na kursi Syahrini. Di sampéng hana geubeuet kursi Syahrono sidroe teuk. Nyang na kursi Syahrini saboh. Na bungong bak gampông nyoe. Na bungong. Inoe na meu-eu bungong, Mi. Bungong bak leubue. Na. Nyoe na bungong pih malam nyoe, alhamdulillah cukup lagak, geuhias lagée nyoe rupa. Nyan hana laén jeuet tapeugah deungon na keureuja sama. Allah neupeugah dalam Al-Qur'an, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Berpegang teguhlah di tali Allah, jangan pernah geutanyoe cre-bre. Bék cre-bre. Berarti harus na keureuja sama. Harus na keureuja sama. Lagée nyoe tapeugah panggong cukup lagak, lampu rayeuk hu, ada ureuëng itam hi peungok. Lagée nyoe rupa cukup lagak. Sehingga meunyoe teukeudi geutanyoe berbicara tentang pakiban nyang dikheun deungon keureuja sama, Allah neusebutkan dalam Al-Qur'an, "Wa'tasimu bihablillah." Peganglah di tali Allah, ai dinil Islam, bak agama Allah Taala. Janganlah engkau bercerai-berai, bék cre-bre. Maka alhamdulillah na keureuja sama, aneuëk muda lam gampông nyoe, ureuëng tuha lam gampông nyoe, kemudian aneuëk dayah dan mi-mi mandum na keureuja sama. Sehingga neukheun lé Imam Al-Ghazali di dalam kitab Minhajul Abidin, kemudian disyarah kembali di dalam kitab Ihya Ulumuddin, bahwasanya, "Kunu kal yadaini, wala takunu kal uznaini." Jadilah dirimu bagaikan dua tanganmu, dan janganlah jadikan dirimu bagaikan dua teulingamu. Geutanyoe geuyue beulagée dua jaroe. Kiban mi dua jaroe? Takalon dua jaroe keureuja sama. Jaroe uneuen bi saleuem ngon jaroe peue mi? Ngon jaroe uneuen. Tapajoh makanan deungon jaroe peue mi? Ngon jaroe uneuen. Kemudian tamat gob pih ngon jaroe uneuen. Aneuk-aneuk muda meunyoe mat-mat cewek sigoe pih ngon jaroe uneuen. Mandum ngon jaroe uneuen. Tapeubuet buet-buet keubaikan deungon jaroe uneuen. Seudangkan jaroe wie mi bagian klinik servis. Jaroe wie buet bagian klinik servis alias buet klok-klok leumo. Hai uet mo, kon ngon jaroe wie. Teutapi jaroe uneuen deungon jaroe wie keureuja sama walaupun tak sama keureuja. Sehingga ikheun lé jaroe wie, "Heu-eu, hai jaroe," ikheun lé jaroe uneuen bak jaroe wie, "Heu-eu, hai jaroe wie, kok sayang ku keu kah. I kah buet keu bagian klinik servis." Teutapi saking sayangnya jaroe uneuen, ibi incien sineuk lé jaroe uneuen keu jaroe wie. Ibi incien sineuk dan ibi jeuem saboh keu jaroe wie. Saking sayangnya jaroe uneuen keu jaroe wie, keureuja sama walaupun tak sama keureuja. Jaroe wie ngon jaroe uneuen hana saling membangkang. Ci neupeurati mi. Jaroe wie ngon jaroe uneuen, lôn dakwah mi lagèe ureueng meu'èe akrobat, meu'èe jak-jak. Nyoe cok kuputôh kali nyoe teuh. Ka. Jaroe wie ngon jaroe uneuen keureuja sama dan tidak saling membangkang. Ci neupeurati mi jaroe uneuen, meunyoe jaroe uneuen jak ukeue, jaroe wie u likot. Jaroe uneuen ukeue, jaroe wie u likot. Meudeh kon beukreueh sidroe ikheun lé jaroe wie, "Kèe han kutem u likot sabe bu uneuen sigoe." Dan jaroe uneuen pih lakèe droe bu ukeue, meujak teuk dua. Meunyoe tajak meunoe ka lagèe robot. Ataupun ikheun lé jaroe wie, "Oh, ilôn han kutem jaroe wie u likot sabe." Ikheun lé jaroe uneuen, "Ilôn pih han kutem ukeue bu likot," jak teuk mandua u likot. Meunyoe jak mandua u likot, peureuteh lagèe manok teubalek. Na neueu manok teubalek, bu, you know manok teubalek. Manok teubalek keunan takalon jaroe likot. Teutapi keureuja sama, meunyoe jaroe wie ukeue, jaroe uneuen u likot, jaroe wie u likot, jaroe uneuen ukeue, keureuja sama tidak saling membangkang. Dan han geubi geutanyoe lagèe dua punyueng. Ibu kenal punyueng? Punyueng. Hék tapeugah haba ngon ureueng kota. Punyueng, ôn punyueng nyoe. Ôn geulinyueng geutanyoe kon dua. Punyueng wie ngon punyueng uneuen na tom meurumpok mi. Na tom SMS dua. Hantom. Tapi meunyoe jaroe neueu, meunyoe gatai jaroe wie hana SMS lé jaroe wie, yue garu bak jaroe uneuen, teutap tagaru keudroe teuh. Meunan cit meunyoe teukeudi gatai jaroe uneuen hana tuwah SMS jaroe wie yue garu, teutap igaru. Keureuja sama walaupun tak sama keureuja. Tapi meunyoe teukeudi punyueng hana meurumpok, punyueng wie ngon punyueng uneuen hantom meurumpok mi. Hantom meurumpok, meupunyueng wie meudang tamat meunoe tangieng keudeh lheueh. Maka geutanyoe han geubi lagèe dua punyueng, pajan meurumpok punyueng wie ngon punyueng uneuen, watèe na yup phan meuto giléng. Watèe ka ulèe geutanyoe yup phan meuto giléng, ka meurumpok punyueng wie ngon punyueng uneuen, man hana lé guna, ka ancô. Hana lé guna, ka ancô. Maka lam gampông geutanyoe beulagèe jaroe. Beukeureuja sama geutanyoe lagèe jaroe. Nyang lam gampông na aneuk muda ngon ureueng tuha keureuja sama cukup lagak mi. Lam gampông geutanyoe aneuk muda ngon ureueng tuha keureuja sama. Nyoe meunyoe tapeuleueh bak ureueng tuha, lhèe buleuen han lheueh nyoe peudiyueng. Dan meunyoe teukeudi tapeuleueh bak aneuk muda mandum, kiban galak aneuk muda ipeulaku. Teutapi na geukheun lé ureueng tuha bèk meunan, ataupun na ikheun lé aneuk muda, "Teungku, adak jeuet beumeunoe tapeugöt." Na keureuja sama walaupun tak sama keureuja. Meunyoe ureueng tuha sabe-sabe tuha, han ék tapike. Meunan cit aneuk muda sabe-sabe aneuk muda pih han ék tapike. Na keureuja sama ureueng tuha ngon aneuk muda. Contoh ureueng meuseu teukeudi aneuk muda ngon ureueng tuha keureuja sama cukup lagak mi. Apalagi lam buleuen tarawèh. Lam buleuen tarawèh, nyang dong imum, nyang azan inoe aneuk dayah Sirajul Huda. I gampông-gampông peue nyoe, Siringgit? Gampông peue? Rigit. Ah, keu meunan gampông. Ka, nyan keuh lam gampông nyoe na keureuja sama. Iwoe aneuk dayah Sirajul Huda, ijak azan bak meuseujid keunoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na ibeudôh bulèe nyan mi? Hana, kadang cuma bulèe dan pun ibeudôh. Ka. Iazan lé aneuk muda. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bah nyang azan Teungku Muslim. Teungku Muslim nyang azan. Bah lheueh azan Teungku Muslim, ideungoe lé Dik Naila. Hai kon Muslim nyoe, eunteuk ikèe ka hana meupat seudeukah. Kon Muslim nyoe maksud jih. Muslim ilangèe, hai meurumpok masalah ilôn. Meurumpok ngon Dik Naila ikheun, "Oh, Mak, Lagak that tu Bang Muslim gata. Reuncana hana geujak u meuseujid, geujak. Bagah-bagah geujak. Dong imum aneuk dayah. Dong taraweh, apalagi taraweh. Nyang taraweh dong aneuk dayah. Ikheun lé aneuk dayah, "Saf sufufakum rahimakumullah." Idong atan, "Allahu Akbar." Aneuk muda dayah imum. "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in," sampai waladdallin. Nyan bèk neukheun sampai ronde. Lôn peucepat bacut. Itarek ayat lé Teungku Muslim dayah imum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Ikheun abéh sampai ikheun. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Poh 8 lewat 15 geutanyoe ka bak keudè kupi. Kheun ureueng tuha, "Mantap that imum malam nyoe. Lagèe taék LR tu, bak tikongan geubala." Kheun ureueng sidroe teuk, ureueng inong, "Nengku cukup mantap keudè imum Al-Fatihah, cukup mantap, cukup mangat. Saking mangat meusapoh aku teumé kheun, nyang gura lom. Saking mantap meusapoh aku teumé kheun." Aneuk muda, seuôt lé aneuk muda, "Fadlan minallahi wa ni'mah, wa maghfiratan wa rahmah." Aneuk muda, "Subhanal malikil ma'bud, subhanal malikil maujud." Aneuk muda. Aneuk muda ngon ureueng tuha. Cukup lagak. Meunyoe roh ureueng tuha lagèe apa bukan bunoe. Ureueng tuha di gampông umu-umu ka bèe tanoh 70 geuazan. Ya Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyang geuazan, kon tahina, tiga galam bak meuseujid na lôn dakwah. Na lôn dakwah, lôn piôh bak meuseujid, karena lôn ureueng jak-jak. Ureueng jak-jak tiep malam lôn jak dakwah. Lôn jak, lôn piôh bak meuseujid keu lagèe nyang geuazan. Tapike cit beko meukumat. Geukheun lé ureueng sampéng beuradeh lé Kak Ni. "Oh! Peubuet beko meugreb-meugreb." Ka lheueh geuazan, ka habéh geuazan, geupreh 5 minèt, hana trok ureueng. Hana trok ureueng 5 minèt. Geupancéng ngon salawat, "Sallallahu wasallam." Keupeue? Nyang geuseulaweuet, hana trok lhèe droe sagai ureueng jak. Ureueng tuha dayah imum. Ureueng tuha dayah imum. Nyang hana keureuja sama cukup hai di gampông ureueng tuha dayah imum. Allah. Nyan bak geukheun Allah mantong tujoh goe, geutanyoe kabar geuh nyan bak Allah. Allah, Allah. Ditanyoe kabar, bar. Geuh nyan ka hana jadi. Hana ilop niet lom. Baru Allahu Akbar, ka ilop niet, baru geukheun, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin." Aneuk muda main HP keudroe. Ilikot main-main HP keudroe, balah-balah chatting keudroe. Meunang lé chip, dua goe meunang chip, baru waladdallin. Ka lheueh waladdallin, meunan geutarek lé ureueng tuha, "Fadlan minallahi wa ni'mah." Seuôt lé aneuk muda lam kawan tunyok jaroe, "Teungku, padub taraweh malam nyoe, Teungku?" Lagèe biasa 20, bèk 20, lapan, teungoh sambông cok uroe lom. Cok uroe peugah sambông taraweh. Meunyoe hana keureuja sama ureueng tuha ngon aneuk muda, maka harus keureuja sama ureueng tuha ngon aneuk muda. Mi, lôn tanyong bak droeneuh mi, droeneuh mi na tom neutagun-tagun kuah pliek? Na tom neutagun-tagun kuah pliek? Kuah pliek cit takalon kuah pliek. Gulèe, gulèe kuah pliek, peue tuha peue muda? Ôn ubi muda. Gulèe, boh panah, boh panah tuha. Kemudian u tuha. Tapeugöt kuah pliek cukup meurasa tapajoh. Teutapi meunyoe sama-sama tuha, peue nyang ék tapike? Ban tagun kuah pliek sama-sama tuha. U tuha. Boh panah, panah tuha. Ôn ubi, ôn tuha. Jangankan geutanyoe, kaméng ya tren hai. Boh cawieng, cawieng tuha. Dumpeue tuha. Tajak bak peureudèe trieng rubông biasa takoh nyang muda, hana rubông koh tôm trieng. Tuha, nyan jangankan geutanyoe, bui ya tren hai. Meunyoe tuha ngon tuha. Meunan cit meunyoe muda sama-sama muda, pih kurang. Meunyoe tadeungoe kuah pih sama-sama muda. Boh panah, panah muda. Ôn ubi, ôn ubi muda, ôn ubi muda. Boh cawieng, cawieng muda. U muda. U muda tadeungoe kuah pih jangan ka keunoe mie ya trek. Hai, tapi meunyoe teukeudi u tuha ngon ôn kayèe muda, ngon gulèe muda, insya Allah cukup mangat tapajoh. Bermakna, yaitu na kerja sama. Alhamdulillah, lam gampông nyoe na kerja sama. Meunyoe hana kerja sama, hana nyang lagèe nyoe rupa. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, geutanyoe beujeuet lagèe dua jaroe, han geubi jeuet lagèe dua, kon punyueng, punyueng. Dua punyueng. Maka berbicara tentang lahé Nabi. Tentang lahé Nabi. Nyoe apalagi di dayah nyoe. Nyoe lôn peugah di dayah luar biasa pengorbanan. Nyoe mungkin na wali-wali santri cukup hék. Geutanyoe biasa nyang tahargai lé geutanyoe, teungku geutanyoe nyang ka seumeubeuet mahli. Nyang ka seumeubeuet mahli nyan watèe meurumpok tacôm jaroe, tabalek tuôt-tuôt tacôm, tagok-gok, kabat gurèe nyang peubeuet mahli. Seudangkan gurèe nyang peubeuet aleh ba, lagèe-lagèe Nèk Syah, Toke Gasém, Toke Maun, nyan hana tahargai geutanyoe, takheun lom, "Soe nyan?" "Pane mantan guru kèe." "Soe nyan?" "Mantan teungku kèe." Meunan takheun, pakon, padahai ureueng nyan cukôp susah. Aneuk miet cukôp hék nyan, bubena aneuk miet. Aneuk miet cit neukalon mi bubena, aneuk miet cukôp hék tapeurunoe. Cukôp hék tapeurunoe. Meunyoe ureueng beuet kitab-kitab mahli, man teungku pakon neupeugah mangat beuet kitab mahli, droeneuh jeuet, hai lôn han jeuet kusi. Man pakon neupeugah dihormati kitab mahli? Karena kitab mahli, sigohlom ibeuet kitab mahli, na ibeuet yaitu kitab I'anatut Talibin. Sigohlom ibeuet kitab I'anatut Talibin, na ibeuet kitab Al-Bajuri. Lheueh nyan na ibeuet Matan Takrib, lheueh nyan na ibeuet Safinatun Najah dan macam-macam. Dan meunyoe teukeudi aneuk miet rayeuk nyang ka beuet mahli, meunyoe teungku model geu-eu sagai, geugrem. Nyan ka muphom. Tapi meunyoe aneuk miet lagèe nyoe ubit-ubit tapeurunoe, cukôp hék peungorbanan mi. Aneuk miet geupeurunoe lé gurèe geutanyoe, lé abi geutanyoe. Cukôp luar biasa peungorbanan. Sehingga aneuk geutanyoe bubena ulèe. Macam realita teujadi mi. Aneuk miet geutanyoe. Sira deungon ibu, alif bareh, alif bareh, alif bareh, u, a, na, kum. Ngon raya jih su, alif bareh, alif bareh, i, a, na, kum. Ba bareh, ba, ba, bareh, bi, ba, bareh, bu, ba, bi, bu, ta bareh, ta, ba, bi, bu, ta. Isambong keudroe ju. Geukheun lé teungku bèk nyan ka kheun, keupeue ka kheun babi buta, bèk ka sambong-sambong. Ikheun lé aneuk miet geutanyoe, "Alif bareh, na, kum, abu tausi, abu lôn hana kusi," ka nyan. Keupeue ka kheun abu lôn hana kusi? Aneuk meunan teungku geupeubeuet aneuk geutanyoe cukôp hék. Nyan teungoh-teungoh seumeubeuet, "Teungku, iji cupiet lôn, bèk ka cupiet jih." Kheun laju. Ka lheueh geukheun, "Ujong jih alif bareh, na, teungku, i tapék lôn." Kheun laju, bèk gadôh keumayang ka kheun laju, "Teungku, sakét ék." Ka ipeugah sakét ék, jak teungku geumè bak WC. Geumè bak WC, teungoh jeuem hana teubiet-teubiet, lheueh peugah proposal ideh. Hana teubiet-teubiet, geukheun lé teungku, trép that keu jih. Kali ék keunoe balèe kheun lom, "Teungku, teungku," jih barô itreun. Ilakèe lom idin, "Teungku, lôn lakèe idin sakét iék." Gah kali katôh ék, iék kali katôh bunoe. Seudang katôh ék, pasti na teubiet iék, duek. Man cukôp brat sakét iék teungku, toh inan, itoh aju, pruh itoh. Aneuk miet tayue ka itoh. Prah itoh. Cukôp hék teuh. Aneuk miet. Meunyoe awak rayeuk jeuet ta-eu, nyoe beuet-beuet balèe ngon rayeuk tagrem. Nyan ka muphom. Ataupun ureueng rayeuk teuh tasambeuet, ta-eu mantong. Itikui, na itikui. Ikheun bak ngon, "Hai, abi keu kalon ada tanyoe." Tanyoe. Di aneuk miet, na teusingoh di jih. Ibli ada tanyoe. Ha. Meutamah raya mata jih mata tanyoe. Maka luar biasa aneuk miet. Aneuk miet lôn peugah luar biasa. Maka hék that bak seumeubeuet. Maka neuhargai. Ha, maka neuhargai hék that pengorbanan geutanyoe gurèe-gurèe tanyoe beuet-beuet. Ulôn pi geutanyoe gohlom lheueh bu, aneuk miet geutanyoe macam saboh macam, aneuk miet geutanyoe bubena ulèe. Teutapi, lé geutanyoe lé teungku-teungku di dayah Sirajul Huda, teutap geujaga aneuk geutanyoe dan teutap geupeurunoe ikhlas lillahi ta'ala. Di dalam kitab I'anatut Talibin, bahwasanya Neupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, Babul Waqah, di dalam Babul Waqah, neupeugah lé Nabi, bahwasanya nyang meucahaya meuble-ble u langét na peuet boh cahaya. Salah saboh cahaya nyang paleng brat meucahaya, cahaya meupeue boh cahaya, salah saboh yaitu Baitul Alim, rumoh teumpat ureuëng além, yaitu bak balée-balée beuet. Bak balée-balée beuet. Maka geutanyoe nyang muda-muda, geutanyoe teungku-teungku nyang hana meuho jak lé, keuneuk jak keunoe balée. Neuék ju keunoe balée, peugah bak abi, "Abi, lôn kuék beuet malam nyoe." "Gét." Ék beuet nyoe, deungoe beuet abi ngon tuha-tuha ék beuet. Di abi geudeungoe geutong beuet, di tanyoe deungoe dateueng muplak. Hai teungoh hék woe keureuja tajak beuet nyoe. Teungoh teuk, watée geukheun lé teungku, "Nyoe ka lheueh." Ka tôb ka leubeh beuet. Geukheun, "Oh man, hana beuet keu malam nyoe. Peue pane beuet keudroe teungoh?" Ék keunoe nyang na toe gampông jak keunoe balée. Pakon? Nyoe adalah geubri cahya lé Allah Subhanahu wa Taala. Rumoh beuet adalah teumpat cahya nyang meuble-ble u langét nyang geusaksikan oleh malaikat dan geutuléh lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, pengorbanan luar biasa. Berbicara tentang lahé Nabi, singkat mantong. Berbicara tentang lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peue maksud dan tujuan geutanyoe memperingati lahé Nabi? Salah saboh yaitu untuk mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Seandainya Nabi geutanyoe Nabi Muhammad hana geupeulahé ateueh rueng bumoe, sungguh geutanyoe hana di ateueh rueng bumoe Allah Subhanahu wa Taala. Meunan cit seandai jih Nabi hana, ureuëng inong masih tertindas, ipoh. Ureuëng inong karena sigohlom lahé Nabi hana yum, mubacut hana yum ureuëng inong, deungon beureukat lahé Nabi geuangkat derajat, yaitu ureuëng inong, an-nisa imaduddin. Ureuëng inong adalah tiang agama. Maka ureuëng inong geuangkat derajat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pakon geutanyoe taperingati lahé Nabi? Salah saboh bukti geutanyoe tasyukuri nikmat Allah. Meukhauri tapeurayeuk lahé Nabi adalah syukur akan nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Maka tieb-tieb nyang na bak Nabi nyan mulia. Tieb-tieb na bak Nabi mulia. Bajée Nabi mulia. Silop Nabi mulia. Silop Nabi mulia. Bajée Nabi mulia, darah Nabi mulia, nan Nabi mulia, tuboh Nabi mulia, mandum mulia. Tieb-tieb barang nyang ka mulia, maka mulialah ia. Cukup brat mulia Nabi. Darah Nabi cukup mulia. Bak siuroe Nabi neuhôi sahabat, "Hai sahabat lôn, keunoe neujak." Karena Nabi na geubeukam. Na neudeu'oh buet beukam? Beukam cok darah, darah guto. Maka ureuëng-ureuëng jameun le nyang hana keunong peunyakét darah tinggi. Le nyang hana keunong peunyakét darah tinggi, darah manyang. Pakon? Lagée nek-nek geutanyoe jameun geujak u blang. Watée geujak u blang, ikab lé lintah. Ikab lé lintah, ikab lé bacat, icok darah guto. Sehat geutanyoe, hana keunong peunyakét, hana keunong darah tinggi. Bahkan meunyoe teukeudi takalon-takalon, lagée di Medan, bahkan isie bak ulée, ipeuduek lintah bak ulée, yue tarék darah guto. Isie bak badan, yue tarék darah guto bak lintah. Tatanyong padub teungku hareuga, 500 ribée rupiah. Di ureuëng gampông nyoe, geujak u blang tieb uroe, hantom lakée bayeue bak lintah. Hai lintah sabe ka, bah ka ihôi lé lintah, hai ka hôi nyoe ka lé yue jak keunoe, bah kamoe piep. Nyan ban, maka Nabi geubeukam. Watée geubeukam, Nabi na darah saboh plôk. Watée na darah, Nabi geuhôi sahabat, "Hai sahabat lôn, keunoe ilée." "Ya Rasulullah, na lôn." "Cok darah lôn kubah bak teumpat nyang aman." Maka geucok lé sahabat, geuputa rot likot, bak geukalon lé likot, geuthom rot likot, teuingat geuh na ureuëng kalon. Watée geukueh inan teuingat geuh na ureuëng kalon. Mumang geuh sahabat, ho takumé bak teumpat nyang paleng aman. Maka watée geuingat-ingat geucok darah nyan, meugeujép darah Rasulullah. Peue geujép darah Rasulullah? Bak singoh uroe geutanyong lé Rasulullah, "Hai sahabat lôn, darah lôn baroe ho tamé?" "Oh, ka lôn keubah bak teumpat aman, ya Rasulullah." "Pat takeubah?" "I likot." "Kon, ya Rasulullah." "Pat cit ikeue?" "Kon, ya Rasulullah." "Pat cit bak teumpat aman, ya Rasulullah?" "Pat nyan ho kukeubah, ya Rasulullah, lam pruet." Geukheun lé sahabat, "Hai, ya Rasulullah, kareuna na neupeugah lé droeneuh, ya Rasulullah, apabila darah droeneuh meujampu ngon darah ureuëng laén, maka haramallahu jasadahu 'alan niran, maka hareuem tuboh ureuëng nyan keunong apui nuraka." Peue geukheun lé Rasulullah? "Sadaqta, beutôi, gata geupeuhareuem lé Allah akan apui nuraka." Nyan darah Rasulullah. Nyang droeneuh mi bèk na sie lakoe nyan teuk, na jieb darah lakoe. Nyan darah Rasulullah, hana saban ngon darah lakoe geutanyoe. Nyan ban mulia Rasulullah. Bajée Rasulullah cukup mulia. Bahkan Rasulullah watée geuboh hajat, watée geuboh hajat hana beukas, kareuna dalam naat. Neutong ié ék beukas santan, wajéb taulan tapeucaya. Neutong ié ék hana beukas. Watée geutôh ék Rasulullah, itugom-tugom lé bumoe, meurupah-rupah lé bumoe, blab iuet lé bumoe. Meunan cit sehingga pakon mulia Rasulullah. Watée geuboh hajat Rasulullah, hana ikalon lé manusia, langsong iuet lé bumoe. Kon lagée ék geutanyoe takheun, "Hei, hai bui raya, tumpok-tumpok ék." Tatunyok lom bak gob, tumpok ék geutanyoe. Maka Rasulullah hana, cukup brat mulia. Mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bajée Rasulullah mulia. Sorban Rasulullah mulia, dumpeue mulia. Nan Rasulullah mulia, sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi Musa alaihi salam, dikala geujak u Baitul Maqdis di Palestina. Watée trok di Palestina, Nabi Musa geutamong lam masjid. Watée ka geutamong dalam masjid, Nabi Musa geupeutamong silop. Watée geupeutamong silop Nabi Musa, geukheun lé Allah, "Hai Musa, suet silop gata, leubeh mulia masjid ngon silop gata, Musa." Geusuet. Watée Nabi geu-Isra dan Mi'raj, watée Nabi Isra dan Mi'raj, na idéh na geuboh nan deungon Aras, na Kursi. Watée ka trok bak Aras, geusuet silop Rasulullah geugidam, geukheun lé Allah, "Ya Muhammad, bék suet silop Muhammad, peuék silop Muhammad. Gilho ateueh Aras Muhammad, leubeh mulia silop gata Muhammad deungon Aras. Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu aflak. Seukira jih bukon gara-gara gata Muhammad, sungguh dunia hana lôn peugöt Muhammad. Tok gara-gara gata, maka mulia silop Nabi." Maka adat jeuet tapeugöt sigoe teuk memperingati hari ék silop Nabi. Bangai idong-idong, bék peugah mulod nyan jeuet. Maka mulia silop, maka tieb-tieb barang nyang mulia geupeumulia lé Allah Taala. Tieb-tieb ureuëng nyang ka geupeumulia lé Allah, maka mulia barangkapeue bak ureuëng nyan. Contoh lôn peugah. Silop Nabi neugalak, nyan Nabi. Nyoe contoh lôn peugah, Abu Tumin Blang Blahdeh. Abu Tumin Blang Blahdeh na geupakée silop, silop Swallow. Padub hareuga mi silop Swallow? Padub? 100 ribée? Oh, kupike 100, kuah muka silop, piôh dakwah. Padub? 10 ribée. Silop nyang geusôk lé Abu Tumin Blang Blahdeh ataupun lé Abu Kuta. 10 ribée geusôk. Cukôp mulia silop geusôk lé Abu. Watée geutamong Abu, silop-silop sigoe ngon Abu geutamong lé ureuëng. Asai ka na silop Abu, meurupah-rupah cok silop Abu, peutamong. Mulia Abu. Silop-silop Abu jipeumulia. Thai na ho geujak silop Abu na ureuëng mat. Beda ngon silop geutanyoe, geutanyoe hana mulia, beda ngon silop tanyoe tieb uroe Jumat gadôh. Beda silop geutanyoe, watée tajak Jumat silop Swallow geutanyoe. Tabloe silop Swallow, watée woe rumoh ka Mirado. Trok rumoh itanyong lé ma namiet, "Hai Abu, win jaroe watée neujak silop Swallow, lagoe watée neupuwoe ka Mirado." Péh dho, ép, salah. Kira-kira silop Swallow ngon silop Mirado, ék salah? Ék meutuka? Ék meutuka? Ijih nyang geukheun deungon meutuka barang nyang sama. Barang nyang sama. Silop Swallow geutanyoe warna putéh. Na i sampéng warna putéh, watée tasôk hana paih aki, takheun ék meutuka. Salah sôk. Ataupun moto geutanyoe, moto geutanyoe Avanza warna putéh. Di sampéng nyan na moto Avanza putéh, taculok aneuk ngunci moto geutanyoe, ka hai tamong. Takheun ék salah BL. Warna saban, nyan geukheun Meutuka. Nyoe kira-kira meunan cit geutanyoe nyang muda-muda tapiep rukok. Rukok geutanyoe rukok Samsu. Rukok Samsu ngon rukok Panamah kon bacut-bacut taho teuka. Rukok Samsu, watée tacok rukok Samsu, roh meucok ata gob rukok Panamah, watée tapiep masam, oh, salah, meutuka, karena karab-rab hi saban. Nyoe watée tacok rukok Samsu ngon rukok ôn, ék meutuka? Han meutuka. Meunan cit meujeuet teukeudi moto geutanyoe Avanza. Ipeugah lé gob, "Ék meutuka, meutuka ngon moto meu-ue, ék cocok?" Han cocok. Barang nyang meutuka, barang nyang sama. Lagée silop geutanyoe takalon. Silop geutanyoe Swallow, uroe Jumat siat gadôh silop. Karena pakon nyang sôk hana mulia, padahai bak silop ka lheueh tatuléh, "Sandal ini ada CCTV." Na CCTV, meunyoe na CCTV nyan, nyan icok. Silop geutanyoe takalon. Nyan ban silop geutanyoe. Nyang tho nyang hana silop lé Teungku Imum. Sabab pakon Teungku Imum teulat geuwoe. Hana peue cok lé di geuhnyan. Haba hana silop lé imam nyang na laén nyan nyang geuramah lé. Hana peue sôk. Nyang keu nyan barang. Nabi Muhammad silop cukôp mulia. Abu geusôk silop. Peci, peci geutanyoe. Peci Abu, Abu Tumin watée geusungoh beuet. Abu Tumin ataupun Abu Kuta, geusuet topi, geusrek, geusuet topi, geupeuduek, ikeue meunoe geupeuduek. Nyan watée tajak geutanyoe 2 mètè jiôh taputa ngon topi Abu. Srap taputa. Tamulia, tahormati peci, topi Abu, pakon nyang sôk mulia. Mam nyang roh tanyoe sôk, ulôn teungoh-teungoh meu'en bola, tapeuduek ateueh meja, ikhôb bak ulée teuk. Wah, keunoe nak duek, tacip BO. Hai lakée cip bak teungku. Maka hana mulia ngon sôk bak geutanyoe. Maka nyang sôk mulia, contoh lagée Abi takalon. Abi geutanyoe. Nyang mulia cukôp rab mulia. Abi takalon nyoe dayah, talakée polpen bak Abi kan meunoe jaroe teuh. Abi, neubi pinjam polpen droeneuh siat, meunoe tajok jaroe teuh. Plak geujok lé Abi, watée ka geujok lé Abi, watée tajok, watée tajok pulang nyan pat Abi polpen. Tapi meunyoe roh talakée bak toke sawét, bak talakée, "Dah polpen siat." Bak toke sawét, "Dah polpen siat." Plak tajok polpen. "Ho, pat boh." Ijru. Hai jok lagée awai. Karena hana mulia. Maka barang nyang geupeumulia lé Allah, maka mulialah ia. Peci Nabi mulia. Nan Nabi cukôp mulia. Nan Nabi cukôp mulia. Sehingga saking mulia nan Nabi, cit takalon watée nan Nabi, baroesa teujadi Presiden Perancis. Presiden Perancis menghina Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lheueh bék na salah lôn, nan jih Samuel Marchand. Samuel Marchand ni na tom leupah droe nanggroe Perancis. Na tom leupah-leupah. Neupeubloe dan blang neujak hai teungoh. Presiden Perancis Samuel Marchand menghina Nabi geutanyoe Muhammad, sehingga ubena produk-produk Perancis diboikot, salah saboh Aqua. Nyoe malam nyoe putra. Oh, malam nyoe Le Mineral. Kon Aqua. Nyan Aqua produk daripada Perancis memboikot. Kenapa? Karena menghina Nabi Muhammad. Di ureuëng geutanyoe gura. Kiban gura teungku. Meunyoe gob hina beungéh teuh. Teutapi meunyoe droe teuhina hana beungéh. Nyang hina-hina nan Nabi Muhammad, meunyoe gob hina beungéh teuh. Tapi meunyoe teukeudi trok ureuëng Aceh nyang hina, di tham dah beungéh teuh. Hai bukti takheun Ahmad Beng, takheun teukeujot keu Ahmad. Ahmad Beng, Ahmad nan Nabi, Ahmad nan Nabi. Teutapi geutanyoe keulicu-licu teuh. Ahmad Beng, takheun teukeujot kaméng, padahai hana kaméng sampéng keubiri. Tahina nan Nabi Muhammad. Maka lôn peugah nyang hina produk droe teuh keu ureuëng droe teuh cit. Nyang hina produk droe teuh ureuëng droe teuh, ureuëng Aceh, ureuëng laén hana hina. Nan Nabi hina lé droe cit ureuëng Aceh. Produk-produk nyang laén lagée lagu na. Lagée ikheun lagu Ayu Ting Ting keunan teuingat. Keumana, keumana, keumana. Kon jeuet meudeh tahina, ho kajak, ho kajak, ho kajak. Na tom tahina? Hana. Iteubiet lagu barô Ayu Ting Ting. Kiban lagu jih, asam lado, asam lado, asam lado. Hantom tahina geutanyoe peulacan, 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 hantom. Teutapi meunyoe produk droe geutanyoe tahina. Nyoe lagu sigohlom teuingat droeneuh dan sigohlom teuingat lôn, na teuingat? Teugohlom teuingat droeneuh dan teugohlom teuingat lôn, na teuingat neuh. Pajan taneuk teuingat, meulôn tateuingat. Lagu nyan cukup terkenal. Lagu nyan cukup terkenal sehingga gohlom na HP watée nyan, gohlom na HP kamera. Meu HP tituet gohlom na, 11 12 gohlom na watée nyan. HP raya 11 12 taroh maté maté. Keunan HP raya nyan, nyan gohlom na watée nyan, nyan lagu jih na, lagu cukup terkenal. Mungkin meutanyoe gohlom lahé watée nyan. Lagu cukup terkenal lagu. Kiban lagu Teungku meunoe lagu. Bungong jeumpa, bungong jeumpa, meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina, putéh kuneng. Nyan, kana ureuëng kheun, komen. Ilôn hana kuyue nyan. Meujampu mirah. Nyan, gajah. Nyang hina droe teuh. Isambong lom lé aneuk geutanyoe, meujampu ijo, leumbu, leumbu. Ihina, soe nyang hina? Ureuëng droe teuh. Gob hana ihina. Nyan lôn peugah ureuëng Aceh cukup gura akai teuh. Nan gét keudeh, soe nan? Abdul Muthalib. Nan ureuëng Aceh. Soe nan? Abdul Muthalib. Nek Nabi. Trok geutanyoe ureuëng Aceh, trok keunoe u Langsa kon Abdul Muthalib, I Talib. Ko jiôh iplueng. Nan ikot gét, soe nan? Nan Nabi Ismail. Ismail nan. Nan Ismail aneuk daripada Nabi Allah Ibrahim. Watée trok keunoe u Langsa, Imae. Meunyoe jeuet keu bapak, Pae. Ka gura lom. Meunyoe jeuet keu bapak, Pae hôi. Nan ikot gét soe nan? Ibrahim. Na lewat ureuëng Langsa, aneuk muda Langsa nyang muka-muka keuripet di Bireuen, dibalek nan, si Bram, nan tu. Nan Ibrahim disingkat Bram. Bram Brum, lagée lheueh imanoe jih. Ka beutôi lôn peugah, ureuëng Aceh galak-galak peukleue bahasa. Uroe Minggu, uroe Minggu dalam bahasa Arab, Ahad, Ahad, satu, Ahad. Geuteuka ureuëng Langsa geukheun, aleuha. Sitingat geuteumpat, aleuha. Aleuha. Uroe Senin, Isnain, dalam bahasa Arab, Isnain. Teuka ureuëng Aceh, ureuëng geutanyoe, Seulanyang. Cukup jauh itu. Maka nyang peupleue-peupleue bahasa pih ureuëng droe teuh. Maka nan cukup-cukup lagak. Maka ureuëng nyang hina nan Nabi beungéh teuh. Lagée Presiden Perancis, tapi ureuëng geutanyoe nyang hina nan Nabi han beungéh. Meudeh setidak jih nyang hina nan Nabi, tapeugah bak aneuk, "Hai neuk, nyan nan Nabi, bék macam-macam, kupleue campi bak abah keuh teuh. Kureueng aja kah." Jeuet tageureutak aneuk teuh. Teutapi hana geutanyoe mancing, pancing lom. Amat beng, hai amat, beng tu lé manusia likot. Saboh nombor geutanyoe. Maka nan Nabi cukup mulia. Maka dikala berbicara tentang Nabi, berbicara tentang Nabi, maka tak kenal makanya tak sayang. Man ahabba syai'an fakatsura dzikruhu. Barang siapa yang cinta sesuatu, maka sering sebut namanya. Geukheun lé Epi Tamala jameun nyang blah deh Jakarta. Bangun tidur teringat padamu, lagi nyuci teringat wajahmu, lagi toh éh teringat wajahmu, kekasihku. Ku menangis, nangisku karena rindu. Mubuet. Cinta. Man ahabba syai'an fakatsura dzikruhu. Barang siapa yang cinta sesuatu, maka sering sebut namanya. Contoh, contoh di gampông geutanyoe inoe, na sidroe aneuk muda, nan geuh si Ali. Na sidroe aneuk muda nan si Ali galak sidroe aneuk inong. Sabe-sabe jak peugah bak nyan, "Hai, cukup lagak si Rubiah nyan. Cukup lagak pulo pakai bajée mirah, meuteue lagak. Cukup lagak." Nyan rata ureuëng dak peugah karena cinta membutuhkan pengorbanan. Jangan bilang cinta kalau tidak mau berkorban. Aku cinta kamu. Aku rindu kamu, jiwa ini, raga ini. Ha, raga-raga ijo. Ku persembahkan untukmu. Raga-raga ijo. Aneuk muda gampông nyoe buet teuh uroe mé pineung. Uroe Senin sampai uroe Sabtu na raga dikeue mé pineung. SMS Dek Laila. Lail, na singkat, biasa kan sering singkat geutanyoe. Lail, na lôn bang. Singoh minggu, nyoe bang, soe peugah Senin teuma. Hai, rencana dah jih, jak meu'en keunan u panté sian. Gét, insya Allah. Nak jemput nyan bèk tuwoe neuh. Gét, insya Allah. Bak meunyak ni meunan gét, insya Allah jak jemput geutanyoe. Peudeng likot Honda. Sret. Tiek raga jih, peuék raga éh laén. Jak. Ikubah péng dari uroe Senin sampai uroe Sabtu 100 ribèe. 100 ribèe ikubah péng demi Dek Laila. Cinta membutuhkan pengorban. Trok Dek Laila binéh laôt, "Abang, na lôn dek." "Fanta, Bang." "Gét." "Ah, Fanta." "Bang, bak klep jaroe lom." Hai geubeugé, nyan hai enggak sanggup kita jilat. Hai Dali. Ya, hai bak pancing. "Bang. Dua, Bang, ya, dua. Fanta." Nah, 5 minit kemudian, "Bang, mi goreng, Bang." Ka bloe mi goreng. Hôi lom, "Bang, mi goreng dua." "Sép dua, Dek." "Sép dua, Bang." Ka siteungoh jeuem duek, "Bang, aneuk kacang." Ka awai aneuk kacang, ka bloe aneuk kacang lom. "Hôi, hôi, aneuk kacang." Ka bloe aneuk kacang saboh raga jih. Hah, pak ngut. Cok raga. Nyan ka abéh, ka trok seupôt uroe Minggu, ka trok seupôt, ka seupôt, woe rumoh. Trok u kama barô péh dho. Ka ban buka dompet, ka los, hana lé sapeue na. Péng 100 ka abéh keu burung punjot nyan. Demi pengorbanan. Jangan bilang cinta kalau tidak mau berkorban. Baru bilang cinta kalau sudah ada pengorbanan. Geutanyoe cinta keu Nabi. Geutanyoe sayang keu Nabi. Peue teuma pengorbanan geutanyoe keu Nabi? Bunoe mi na neukhauri droeneuh mi? Na khauri malot, padub boh neusie manok? Dua boh. Saboh, nyan pih ata ipok lé moto. Ingat keu Rasulullah saboh, saboh keusie manok. Nyan nyang meurumpok ngon lôn, "Teungku, Teungku, ilôn dua boh lôn sie manok, Teungku. Kira-kira ék tamong syeuruga, Teungku, lôn sayang lôn, Teungku, dua boh manok lôn sie." "Meudeh, Teungku, ka, Teungku, saboh lôn sie." "Man pakon roh neusie dua?" "Bunoe, Teungku, baroesa, Teungku. Nyan manok agam nyan cukup teugai mulod, Teungku. Lôn keubah saboh, saboh teuk hana lôn sie, sit sayang lôn. Watée nyan teungoh lôn tiyeub-tiyeub jih lôn pasoe lam raga. Ka ipok lé Honda, ka meukuprek keu kusie ju keu mulod Nabi. Manok teupok tasie." Nyan peugah lé bak Allah, "Ya Allah, Nabi syeuruga ilôn, ya Allah." Lagée ureuëng meuseudeukah keunan. Lagée ureuëng meuseudeukah 2000. Sret, tasie péng 2000. Tameudoa bak Allah, "Ya Allah, Nabi syeuruga, ya Allah." Kira-kira 2000 meurumpok syeuruga? 2000 meurumpok syeuruga? Ha, meuakua nyoe meudan 5000 saboh. Syeuruga pane 2000. Maka tanyoe meukhauri, cinta keu Nabi na tameukhauri. Bunoe na dike. Na dike, na meuseulaweuet inoe bunoe neuk. Na, alhamdulillah, na meuseulaweuet. Maka deungon na tameuseulaweuet geutanyoe trok arwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka mulia Nabi. Nabi cukup brat mulia. Maka cinta geutanyoe lagée nan Nabi. Nan Nabi cukup le mi, soe nan Nabi Muhammad mi? Lôn tanyong bak droeneuh mi, nan Nabi Muhammad soe nan mi? Nan Nabi Muhammad soe nan mi? Ka teunginggik ke? Nan Nabi Muhammad soe nan? Hah? Muhammad. Nyan mulod 2019. Mulod 2020 soe nan Nabi? Ahmad, Ahmad di langét. Nan Nabi di langét di alam malakut Ahmad, trok u donya Muhammad. Nan Nabi soe nan? Cukup le nan Nabi. Jeuet neubuka di dalam kitab Dalail Khairat. Nan Nabi cukup le. Taha nan Nabi, Yasin nan Nabi, Qasim nan Nabi, Mudassir, Muzammil, dan macam-macam nan Nabi. Maka lam seulaweuet keunan, Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah, salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Yasin nan Nabi. Maka lagée-lagée azan kan, meunyoe ka meucukot keu nan Nabi cukup lagak azan, kolong ureuëng-ureuëng lagak tu. Lagèe Teungku Kari bunoe lagak su, su lôn boh pané, su trieng teublah. Ilôn jangankan dapur rekaman, meudapur bata hantom lôn tamong. Watèe azan lé qori, watèe azan, watèe seubut nan Nabi, ibeudôh ulèe. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Watèe azan. Nan Nabi Muhammad. Nyoe keu nabi laén, nabi jih, meunyoe taazan keu nan nabi laén, cocok. Han cocok itu. Contoh taazan nan nabi laén. Asyhadu anna Yusuf. Hai Yusuf nan nabi jih. Tetapi hana iduek makam inan. Hana lagak, tapi watèe ka bermaksud dengan asyhadu anna Muhammad, nyan ka lagak. Nan nabi cukup mulia. Maka Nabi cukup mulia, trok bak nan Nabi mulia. Maka meunyoe ka cinta, geutanyoe cinta membutuhkan pengorbanan. Geutanyoe cinta keu Nabi, dubna pengorbanan geutanyoe keu Nabi. Maka sayang keu Nabi deungon na cinta. Kiban tanyoe cinta keu Nabi? Dengan memperbanyak selawat kepada Nabi. Droeneuh mi beuleu-leu seulaweuet. Karena meunyoe kon gara-gara lahé Nabi, hana geutanyoe ureueng inong. Na 500 thon lheueh Nabi Isa, hana agama di dalam alam, jiseumbah patong deungon beurhala, Iblis dipuja ka deungon syaitan, nyang dara-dara nyang tari-tari. Ka jiniet kupi di dalam cawan, óh ban lheueh jijieb di kupi nyan, jiseumpom sinan hana lé guna. Droeneuh jameun geutanyoe mi, sigohlom na lahé Nabi, geutanyoe dianggap ié kupi, barang pinjaman, barang jeuet pakèk-pakèk geutanyoe ureueng inong watèe masa jahiliyah. Karena watèe masa jahiliyah ureueng inong hana yum. Ureueng inong hana yum watèe masa jahiliyah. Watèe na lahé Nabi, baru diangkat oleh Rasulullah ureueng inong. Bahkan dalam Al-Quran na surat An-Nisa, khusus surat ureueng inong. Tamita surat kamoe agam hana, surat Ar-Rijal hana. Dalam Al-Quran, 6666 boh ayat, 114 boh surat Al-Quran hana disebutkan surat Ar-Rijal, nyang na surat An-Nisa. Maka ureueng inong beuleu-leu meuseulaweuet keu Nabi. Cukup le geubi pahala keu droeneuh mi. Droeneuh mi, di dalam kitab Durratun Nasikhin karangan Syekh Utsman, ureueng inong cuma geuyue salat, geuyue salat di waktiha, sumbayang tepat watèe. Kemudian shaumur Ramadan, geuyue puasa buleuen Ramadan, kemudian ta'zim li zaujiha, ta'zim kepada suami. Ureueng inong hana wajéb magun. Magun hana wajéb ureueng inong, seumeurah hana wajéb ureueng inong. Bimom aneuk miet 2 thon sagai wajéb, laén hana wajéb. Seumeurah hana wajéb, geumeusok hana wajéb, ron broh ikeue rumoh hana wajéb. Tapi eunteuk bèk nak tunyok lam mata lakoe. Teuk ka neuwon tunyok lam mata, "Ah, teungku, na neudeungoe, teungku, ulôn seumeurah hana wajéb, teungku hana wajéb." Nyan nak grob jeulaih droe. Man teungku pakon neutem? Neurhah bajèe lakoe neutem. Neutagun bu keu lakoe neutem. Dumpeue neutem pakon? Dikarenakan takzim. Dikarenakan droeneuh neupeumulia suami neuh. Bahkan lé ureueng inong hana teuga ibadat. Ka lagèe kamoe agam, kamoe agam yue ék u. Yue jak u laôt, ureueng inong hana, duek i rumoh. Standby beulagak droe, peutari-tari droe, li jamaliha peutari-tari droe. Maka ureueng inong yue peutari-tari droe. Maka meutuléh di dalam kitab Uqudul Lujain karangan Nawawi Umar Al-Bantani, bahwasanya ureueng inong disunahkan meuhias droe bak lhèe boh teumpat. Nyan mi kini deungoe. Ureueng inong geuyue hias droe bak lhèe boh teumpat. Nyang peurtama geuyue hias droe teuh dikala suami geutanyoe pulang dari perantauan. Lakoe geutanyoe meuseu keureuja i Medan. Lakoe geutanyoe keureuja i Medan, na 2 thon hana geuwoe-woe. Bah ilepon geutanyoe. Ilepon geutanyoe meuseu teukeudi geutanyoe. Nyoe teukeudi geutanyoe yue hôi dek. Dek, ilôn ka lôn woe, nyoe hôi dek. Karena hôi-hôi nyan macam-macam. Meunyoe teungku-teungku sangen lagèe lôn tuan, yue hôi lé ma aneuk miet lôn, "Abi, Abi," lôn kuhôi keu ma aneuk miet, "Umi," keupeue até teuh. Nyan, meunyoe teukeudi nyang jameun-jameun nyang meukawen watèe masa thon 20, kana 20 thon geumeukawen, Nyang meukawen lam thon 2020 kon meunan cara hôi. Ayang, ayang hôi. Ya beb. Ataupun my life, my wife, macam tu. Nyan thon 2020. Barô phon-phon meukawen. Mam nyang ka meukawen umu 30 thon ka lheueh meukawen, pane nyan cara hôi, hana hôi lé na nyan. Nyan ka model laén. Hai eu! Nyan cara hôi keu lakoe, hai eu. Geuteuôt lé lakoe. Eu hai. Hai eu neupeulen, hai kompor nyang Korea kahu get eu. Hana hôi, padahai geuyue mesra, geuyue mesra-mesra, geuyue hôi. Maka Rasulullah geuhôi keu Aisyah, "Ya Humaira, wahai merah kemerahan." Tapi Rasulullah geuhôi lagée nyan seunang até peurumoh. Rasulullah geuhôi "Ya Humaira" karena Siti Aisyah mukanya merah kemerahan. Watée geukhém Aisyah mirah, merah kemerahan. Cukup lagak. Watée geuhôi "Ya Humaira", seunang até Aisyah. Meunyoe di geutanyoe watée tahôi lagak, malah beutaka ai woe teuh tu. Ban tahôi meusti na peurumoh geutanyoe lagak baju putéh. Oh, dek putéh, oh, kan seunang. Seunang até teuh, uma leupie até teuh. Mam nyoe roh peurumoh di itam dongkot. Meusti digeudi peurumoh di itam tahôi, "Oh, dek kléng, oh." Ban tahôi, "Oh, dek kléng, oh," ideumpang ju keuieng mana miet nyan, "Ngon kléng, ngon kléng. Ka lapan boh ka pati kléng nyoe, kléng, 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 kléng." Nyang ka panyang urusan, ka panyang dawa. Maka ureueng inong sunnah, geuyue sunnah. Sunnah ureueng inong meuhias droe watée lakoe woe jiôh. Nyan beulagak keuneuk beustadi, bék lé ngon bajée daster. Bék lé ngon bajée daster, nyan kubah bajée daster. Nyan tanyoe bajée daster nyan ka 3 minggu hana rhah-rhah, mantong pruh. Nyan bék that bajée. Nyan watée woe lakoe beulagak geutanyoe. Nyan boh ju lipstik anti color shift pada bonbon karet. Boh lipstik beulagak, hias droe, pakai make up, color up, shape up, dumpeue pakai. Nyang krut gulée keuneng ju, yue le krut, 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 dan meukaca kaya hi buangen, tamah laén. Kamna ureueng tanyoe macam-macam. Nyan beulagak, bulée-bulée keutiek koh ju ah. Beulagak watée woe lakoe, watée tok-tok pintoe. Abang, abang lah dari Banda Aceh, dari Medan geuwoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyang beulagak tu, "Waalaikumsalam." Oh, teubiet su lam até beulah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Kok seunang até ku, ya Allah, 2 thon ku kubah maneumiet i gampông, ya Allah, cukôp brat meugeudhét-geudhét mantong, ya Allah. Cukôp lagak mantong, ya Allah. Cukôp seunang lôn, ya Allah. Terima kasih, gimé." Seunang lé até lakoe. Nyan sunnah. Sunnah nyang keudua meuhias droe dikala lakoe pergi dalam perantauan. Lakoe geutanyoe meusti geuneuk jak meurantau Malaysia, ataupun Medan, ataupun Banda Aceh, geuneuk meurantau. Nyan geutanyoe beungoh-beungoh harôh steady beulagak. Nyan beulagak sôk bajée jak intat lakoe peurumoh. Jak intat lakoe lé peurumoh, dong bak babah pintoe peurumoh, com. Muah! Com, sunnah huköm jih lakée com. Kheun lom bak lakoe, "Hai lakoe, neumeudoa keu lôn. Neumeudoa keu lôn beuasoe syeuruga, insya Allah. Neubi ya Allah maneumiet lôn beuasoe syeuruga." Lôb droeneuh lam asoe syeuruga. Karena pakon? Deungon ridho suami. Beulagak, mu pane-pane na lagée nyan jinoe. Phon-phon neumeukawen, jinoe beupané na, jinoe lakoe woe meurantau, geutanyoe ka lalée jumpa kayée. Ka lalée ngon bak leubue, nyan nan bak kayée pih macam-macam na. Ngon bak leubue lalée, jameun nèk-nèk geutanyoe geupeugah kuah, jinoe ka jeuet keu bungong. Nan bungong pih subhanallah, yo-yo galak teuh. Watée lôn jak u Lhokseumawe, lôn tanyong ka. Karena maneumiet droe pih lagée nyan galak. Hai geutanyoe ngon maneumiet ka lagée haba tapeugah bunoe, lagée teuntra hana budé geutanyoe. Teutap talo deungon maneumiet, bagaimanapun cerita talo deungon. Hai Presiden Susilo Bambang Yudhoyono, itelepon lé Bu Ani, "Susilo, neuwoe siat." Geupiôh rapat, hana jadeh rapat, geumeurampat ngon maneumiet gilée. Nyan ban Susilo, ngon Susilo, Susilo peuet krek nyan, bintang peuet krek, rhot budé. Man maneumiet keunoe, jak u Lhokseumawe keu lé maneumiet. Galak ikeu bungong. Watée kutanyong bak teungku, "Teungku, nyan peue bak bungong?" "Nyan teungku janda bolong." Geulet ma keu janda bolong. Janda bolong ibu ah. Nyan? "Oh, nyan teungku janda satu anak." Nyan? "Nyan teungku janda tidak ada anak." Nyoe? Banyak bolong teungku. Nyan ban-ban nan bungong tu gli-gli galak ateueh nan bungong. Di maneumiet geutanyoe meurupa beujameun hantom galak keu bungong. Nyoe rata uteuen lôn, bahkan na di Aceh Timu baroesa keujadian dibaca bak koran, sisat ureueng agam bak geumita bungong 3 uroe 3 malam. Demi keu peurumoh. Sisat bak geumita bungong. Nyang ban lagèe lé, na ngeuék cong kayèe lom, watèe cong kayèe kadang foto. Selfie. Karena semenjak na HP, tanyoe terpengaruh cukup brat. Semenjak na HP ni kala. Lalè geutanyoe 24 jeuem kan, ka lalè ngon bungong. Jameun kamoe lalè ngon batèe. Na teuingat neuh ayah, jameun lalè ngon batèe geutanyoe, ka lalè ngon batèe giok. Ai lalè ngon giok, kasôk giok, bubenoe raya. Limong neuk kurang jaroe meunoe, retik-retik teugok. Patah jaroe, bubenoe neuk cit. Nyang meunyoe rhot teuh ki teumeukam gadôh ki. Nyang meunoe jaroe. Bubé raya cit neusôk. Ya, lheueh nyan ka batèe giok, lheueh nyan ka batèe solar, lheueh nyan ka lalè ngon Pertalite, lalè ngon Pertamax, macam dum. Geubalah deundam lé ureueng inong geupeulalè droe ngon bungong. Teuka aneuk muda sakét ulèe lalè ngon chip lam lét ma. Lalè ngon chip peugah lom boh seudeukah. Pane seudeukah ma tinan. Lalè ngon chip, pakai telepon chip. Keu chip boh seudeukah. Pane na seudeukah bak chip? Nyang ka lalè ngon chip nyoe. Mai. Padub na? Na 3 B. Padahai keu na saboh B. B kon B, na saboh B 700. Oh, nyoe ka jeuet keu boh seudeukah dia. Pane boh seudeukah? Bèk tapeugah ka tameu'en ngon chip. Lalè ngon chip, lalè macam-macam. Jameun aneuk ata-ata geutanyoe teungoh maju-maju HP keu lalè. Aneuk dara, ata-ata na HP kon na gantung bak takue jameun ata nyan. Teungoh lalè-lalè ngon HP Nokia, jameun Nokia model sengklek watèe. Nyan lalè ngon inong. Nyan peue na meurumpok nyan ipoto. Na meurumpok boh panah cong bak, srap poto. Lheueh poto peuék bak Facebook ok. Peuék bak Facebook tuléh inan, "Di kampung kalian ini apa namanya?" Iseuôt inan, "Buah panas." Buah panas ipeugah. Ma ureueng Aceh basa Indonesia, kan lagèe haba tapeugah bunoe. Berbatang-batang, berpohon-pohon. Meubak-bak basa Aceh geutanyoe. Ka lalè ngon HP. Lheueh nyan ka lalè, lheueh nyan ka lalè ngon HP. Peue-peue meurumpok poto, lheueh nyan jak bak pesta gob kadang. Peuék, ngon lôn ka lewat, lôn lhèe pajan lewat. Peuék bak satu, ai meudali HP. Lheueh nyan ka lalè ngon TikTok. Ka paloe teuh. Lalè ngon TikTok, biasa tok teun-teun dikoh nyoe ka lalè ngon neugara geutanyoe. Lalè ngon TikTok kan na? Ha, TikTok. Peugöt HP, "Hai guys, inoe na ujeuen guys, inan na ujeuen." "Hai guys, gampông lôn inoe seuringgit kan, ujeuen guys." Nyang ngon gas-gas nyan 24 jeuem, sang watèe peugah haba lagèe nyan aneuk putroe, aneuk raja. Watèe tajak u rumoh, tatu beuntot rubah rumoh. Gas. Nyang ban-ban lalè nyoe, lalè 24 jeuem. Lagèe baroesa deungon lalè ngon tren balah-balah pantôn Dek Maria. Macam dum lalè geutanyoe, lalè ngon bungong. Maka nyan nyang pertama. Nyang keudua, nyang keulhèe sunnah geutanyoe ureueng inong meutuléh lam kitab Uqudul Lujain karangan Nawawi Umar Al-Bantani. Nyang keulhèe sunnah geutanyoe meuhias droe dikala naum, dikala geutanyoe taneuk éh. Taneuk éh malam ngon lakoe nyan meugleh geutanyoe. Nyan beuwangi, beuminyeuk-minyeuk prèt, beumangat bèe. Beumangat bèe geutanyoe. Man lagèe haba geude, haba lagèe tapeugah bunoe geutanyoe pane na tapeureumeun. Nyan meunyoe teukeudi bak pesta, padahai sampéng rumoh pesta, nyan bajèe ka tacop lhèe buleuen ka u likot. Nyan ureueng inong, padahai pesta sampéng rumoh nyan sôk bajèe cukôp lagak-lagak lom, cukôp lagak sôk bajèe. Bajèe safari lom, cop seuragam lom, ngon lakoe rumoh ka sép ngon bajèe daster nyan. Nyan di bajèe kutang putéh-putéh lagèe dah kompor. Thok sit nyan. Hana teureupih. Nyan dosa geutanyoe ngon Allah Taala. Tajak bak teumpat laén lagak-lagak, trok ngon lakoe teuh lagèe hi nini pélé. Peugah teuk lakoe kèe hai geuduek i rumoh teungku. Lagèe na jih bak aki èk lat-lat. Padahai pane èk lat-lat, èk kubeue bak aki buang keujak. Maka lakoe geutanyoe hai geuduek i rumoh, pane hai geuduek meunan, tapi meunyoe tapeulagak-lagak droe luar biasa. Luar biasa. Maka lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam cukup mulia. Maka lé geutanyoe tahargai perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulianya Rasulullah, geutanyoe akan mendapatkan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Supaya geutanyoe mendapatkan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dalam hadis dijelaskan, Geutanyong lé Rasulullah, lé sahabat bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, hal nahnu kulluna minal syafaat?" Ya Rasulullah, apakah kamoe mandum akan mendapatkan syafaat droen singoh uroe akhirat? Maka geujaweueb lé Rasulullah, "La, hana mandum." "Man ya Rasulullah?" Maka yang akan mendapatkan yaitu dua. Yang pertama, ureuëng nyang seumbahyang. Ureuëng nyang seumbahyang nyan mendapatkan syafaat dari Rasulullah. Yang kedua, ureuëng nyang mendapatkan syafaat Rasulullah yaitu ureuëng-ureuëng nyang banyak berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beuleu-leu mi dan meuseulaweuet keu Nabi. Nyang droeneuh mi watée geuwoe-woe lakoe teulat-teulat bacut geupuwoe eungkôt. Nyang teulat geupuwoe eungkôt, eungkôt karang sit poh 6, ban geupuwoe pih eungkôt, eungkôt biléh. Hai biasa lakoe keu meunan geumita nyang paleng murah, jok saboh raga 5000, puwoe ju keunoe, geupeusieng bak tanyoe. Plôk peusieng poh 6, cok eungkôt nyan, bék pép-pép. Cok eungkôt nyan meuseulaweuet, "Sallallahu ala Muhammad." Peuduek deh. Geubri pahala lé Allah meuseulaweuet. Meunan cit até taseumeurah, "Man ghasala libasin zaujah," sibarang gasoe nyang rhah bajée lakoe. Dubna kuboh bajée, dubna kuboh nyang na watée tarhah bak bajée lakoe, nyan rafa'allah, maka Allah geuangkat, dan wa yaghfir dzunubaha, dan geupeuamphon dosa ureuëng inong nyan. Nyan meutuléh di dalam kitab Durratun Nasihin karangan Syekh Utsman. Ureuëng inong nyang rhah bajée lakoe, pih bék mupék-pék. Bék mupék, bék dan tira dan sumbrah dan seulaweuet keudroe. Sallallah, salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Ataupun dah pakai irama lain. Salli wa sallim ya Rabbi ala Nabi Sayyidina. Bék, bék, bék. Man lagée man imiek nyoe, bék, bék, teusok bajée ngon lagak-lagak baju saat deungon tok. Tabe geusok bajée nyan. Nyang geurang nyang kuto tabe geutok, geutok lu wali, lalu geupeugah geutok lu wali, geutok tabe. Lalu geupeugah geutok, cit kurang aja, teuka kurang aja. Mupék-pék, dum mupék-pék geutanyoe nyan dum na geubri dosa lé Allah Taala. Maka cok seulaweuet. Maka geutanyoe meuseulaweuet keu Nabi, na aneuk di leumbong layeue, hati ya. Teuh ayeue-ayeue nek-nek geutanyoe jameun geumayeue. Salli wa sallim ya Rabbi ala Nabi Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Eupo kamoe, eupo kamoe, neuteurimong ibadah kamoe, seumayang kamoe, puasa kamoe, laén nibak nyan dan seubagônya. Tapi meuseulaweuet keu aneuk. Man mak-mak thon 2020 buet pane nyan. Pulang beutiek lam ayeue, kheun jeuet lagu. Kumbang-kumbang di taman, janganlah merayu. Kumbang-kumbang di taman, janganlah menggoda, janganlah menggoda. Di aneuk, ilée lidah di nyoe. Kaéh laju. Pada keumbang aneuk kaéh laju. Hai geubeugi geudeupang in, tak kubiarkan sekumbang menghisap maduku walau setetes. Itu oleh ayah likot. Soalnya tempe madu geuda. Ka meuramah. Ka meuramah. Dum cok nyan tiek ayeuen, tiek ayeuen. Nyoe kan macam-macam tu. Keu lagu marang kapu, keu lagu. Padahai tapeurunoe nyang gét-gét aneuk. Mur auladakum, lam kitab I'anatut Talibin neupeugah. Mur auladakum, yue aneuk gata. Sumbayang. Umu 7 thon tayue, umu 10 thon hana tem geuyue poh. Mantong ngon apoh aneuk umu 10 thon hana tem sumbayang, jareueng-jareueng. Hana tem geutanyoe. Tapi meuseulaweuet keu Nabi, beuleu-leu meuseulaweuet keu Nabi, watée meuseulaweuet keu Nabi. Nyan inong jinoe nyang meukawen ladôm hai pike keu lagu-lagu India keudroe. Keu lagu India, "Hum tere bina ab reh nahi sakte, tere bina kya wujud mera." Pruek yu. Nyan aneuk geutanyoe singoh jigobot, jigoyang aneuk geutanyoe. Pakon? Karena didikan orang tua. Ingat mak, di dalam kitab Tarbiyah wa Ta'lim meutuléh inan bahwasanya al-ummu madrasatul ula li ibnihi. Ibu adalah sekolah pertama bagi anaknya. Ya, ibu adalah sekolah pertama bagi anak-anaknya. Maka peurunoe nyang lagak-lagak, tapeurunoe nyang gét-gét keu aneuk, insya Allah aneuk geutanyoe akan menjadi aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama, nyang sabe jimeudoa tiep kutika di ateueh geutanyoe. Maka lé geutanyoe bersama dengan momentum lahé Nabi, mari geutanyoe memperbanyak selawat kepada Nabi. Bék sampai lé geutanyoe ureueng inong tuwoe keupada Rasulullah. Geutanyoe bék sampai tuwoe keu Rasulullah. Bék sampai lé geutanyoe iri teuh keu gob, dengki teuh keu gob, khianat teuh keu gob, nyan cukup parah. Karena ureuëng nyang teuga peugah haba, ureuëng le upat. Tanda-tanda ureuëng teuga peugah haba le upat, nyan tanda nyoe. Apalagi lagée-lagée teungoh jak-jak u blang, nyan kok teuga meuupat geutanyoe ureuëng inong. Inoe na jak-jak u blang dah? Hana, uneuen na? Ho nyoe, kurai na? Blang na? Ha, lagée jak-jak u blang nyan cukup teuga meuupat ureuëng inong. Nyan ban geudong lam blang, nyan phon geurukuek phon sami Allah di bak ateueng jih. Nyan dari ujong nyoe keudeh sami Allahu liman hamidah nyan. Nyan sira nyan geukheun bak Kak Ni, "Ni, katiek boh bijéh dua boh keunoe." Lak ka tatiek ikheun, "Hai Ni," nyan ka meulayu pan, "Hai Ni, na teuingat ikah watée tajak bak Kak Yam baroesa?" Kobra teuingat keu pakon? Bak Kak Yam baroesa watée geubi teumon ié geutanyoe hana meu'oh, pih pulot geubi sapo-sapo. Man meunyoe bak Kak Ni, bak Kak Ni mi gureng geubi, kok geuh akai geuh. Nyan lagée tanoh, tanoh nyoe kok kreueh, meuitoi geulhô talé maé. Gadôh wék-wék keudroe, ka takheun keu gob. Padahai geutanyoe hana meuupat. Man watée tameuupat geutanyoe nyan, beuna ureuëng sampéng nyang tegur, "Hai, bék na meuupat, na meuseulaweuet." Singoh ureuëng meuupat, na meuseulaweuet keudroe. "Salatullah, salatullah, ala Taha Rasulillah." Teuga geumeuupat bak punyueng na meuseulaweuet. Peulahan punyueng bak seulaweuet. Ladôm nyang hék teungku, bak geupeu-eu bak geutanyoe. Dan bak hék teungku, bak geupeu, geuyue kira bak geutanyoe. Seuréng geutanyoe yue kira, "Hai, baroesa na teuingat keuh, ka kira keudroe kaju. Watée tajak keudeh baroesa, trok keudeh basoe ban moto. Watée trok basoe di lôn teukot, ka kira keudroe kaju." Ikée reuek sakét até kujok HP, ho, kacok HP, ka kira keudroe ku. Nyan na cit ureuëng yue kira bak geutanyoe, hai takira nyan. Hai tapeumpak masalah ngon kira nyan geutanyoe. Tiep uroe yue kira bak geutanyoe, mana hai takira nyan. Maka bék tameuupat beugét geutanyoe. Beutaat, bék iri, bék dengki. Geutanyoe iri teuh, apalagi ureuëng inong. Geutanyoe jangan terpengaruh dengan lingkungan. Biarkan lingkungan yang pengaruh geutanyoe. Tanyoe bék terpengaruh dengan lingkungan. Biarkan lingkungan yang pengaruh geutanyoe. Ban takalon tetangga geutanyoe ka rumoh ka geubloe lemari, nyan ka iri di geutanyoe biasa. Na aneuk di rumoh tahun. Hai, ka dong ka jai lé. Putra mak, cika eu putra ibu. Nyan haba meuta. Cika eu putra ibu. Lemari mak, padub boh pintoe. Peuet boh mak, nyan ka, peuet boh nyan meunyoe ka meu-eu ka panyang. Peuet boh pintoe sang-sang péng jeulaih that. Ka tapeugah péng gob hana jeulaih, kira-kira mi meunyoe tabloe lemari, tajok péng beukah-beukah ék tu. Ha? Péng beukah-beukah ék tu. Ha, itu mang peusi tapeugah péng gob hana jeulaih. Na sigoe minggu teuk ka geubloe moto Pajero Sport. Di ureuëng sampéng rumoh, watée geudeungoe, "Pura nyan moto Pajero Sport nyan teusak." Ka rumoh sakét. Geudeungoe gob bloe moto teusak nafah ka rumoh sakét. Watée trok rumoh sakét na sigoe minggu gak saweue. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Sakét neuh Kak Ni nyan. Sakét lôn ka sigoe minggu ka sakét inoe hat barô ka saweue. Meunoe Kak Ni baroesa ka hase. Baroesa lôn aneuk miet pih ka ramé. Na meunam mi lôn bloe moto Pajero Sport. Niet that lôt ureuëng. Mangat hana that mangat duek moto nyan, tapi ka lôn na péng alhamdulillah deungon izin Allah ka lôn bloe moto Hummer saboh. Meuteutét, oh, maté kayu. Biasa gob mupok moto maté, geutanyoe ureuëng bloe moto maté teuh. Nyan bék meunan geutanyoe, bék na akai nyan bak geutanyoe bék na akai nyan. Nyan boh ata akai nyan, biarkan pengaruh. Jangan kita yang mempengaruhi lingkungan, biarkan lingkungan yang mempengaruhi kita. Akhlak Rasulullah luar biasa, mi. Akhlak Rasulullah luar biasa. Sehingga akhlak Rasulullah, Rasulullah tidak pernah sesekali, Rasulullah, ya, ya, jeuet neudeungoe nyoe. Rasulullah hantom pernah meusigoe pih geukomentar tentang menu masakan peurumoh. Ya, Rasulullah. Rasulullah tidak pernah berkomentar tentang menu makan Rasulullah, tidak pernah. Peue nyang geubeuet lé peurumoh geuh, geubeuet. Peue nyang geubeuet lé peurumoh geuh, sabe geupeugah mangat. Peue nyang geubeuet, nyan geupajoh. Hana geubeuet, hana geupajoh. Nyan Rasulullah tidak pernah berkritik tentang makanan. Taseuôt lé tanyoe nyan Teungku Nabi Teungku. Lôn peugah kon Nabi. Lôn peugah kon Nabi. Sidroe Presiden Republik Indonesia, yaitu presiden nyang keulhèe, óh lheueh Soekarno, Soeharto, lheueh nyan Abdurrahman Wahid. Lhèe keulhèe, lhèe keupeuet nyan. Abdurrahman Wahid ataupun Gus Dur. Presiden nyoe, presiden geutanyoe nyoe, Allahummaghfir lahu, dan meulakèe beuluwah kubu. Gus Dur, tapeugah Nabi, nyan Nabi Teungku. Nyoe lôn peugah nyang kon Nabi, Gus Dur. Sidroe presiden geutanyoe. Pernah diwawancarai lé wartawan. Itanyong bak peurumoh gobnyan, "Bu, apa yang membuat Anda sehingga tidak bisa melupakan akan Gus Dur?" Peue treuk nyang han ék neuboh dan han ék neulupakan bak Gus Dur nyan watèe ka meuninggai Gus Dur? Geujaweueb lé peurumoh bahwasanya Gus Dur tidak pernah sesekali mengkritik akan makanan yang lôn sajikan. Nyan Rasulullah, nyoe Gus Dur tidak pernah mengkritik makanan peurumoh. Peue nyang geubeuet nyan geupajoh, peue nyang geubeuet nyan geupajoh, hana geubeuet hana geupajoh. Beda ngon geutanyoe. Geutanyoe meunyo teukeudi geutanyoe hana mangat menu nyan, takritik mak namiet tanyoe. Watèe tagoe lé mak namiet kuah asam keueng, cukôp keueng takheun, "Hai, kok keueng ada ngon kuah keuh? Memang kah hana utak, campli kok jai kaboh." Nyan barang kaboh takheun keu mak namiet. "Hai, kiban ka tagoe kuah, cukôp brat tabeue. Rugoe kumeukawen ngon kah, ka rugoe meukawen. Hai, kiban ka tagoe kuah," kritik peurumoh. Peurumoh geutanyoe cukôp hék. Peurumoh geutanyoe cukôp hék, nyoe mi keubela droe siat. Peurumoh geutanyoe cukôp hék, peungorbanan peurumoh geutanyoe luar biasa. Peungorbanan luar biasa. Maka droen geubri pahala syahid lé Allah, kon pahala syahid. Droen geubri pahala syahid, meulahirkan, meuninggai geubri pahala syahid lé Allah. Kamoe hana meuteumé. Droeneuh mi cukôp susah, memang luar biasa susah. Peurumoh geutanyoe, lé tameukawen na aneuk teuh. Na aneuk teuh. Aneuk geutanyoe peurumoh nyang jaga. Isu manoe, ipeusôk bajèe, igantoe pampers, macam-macam. Kemudian makanan sanggup disediakan lé peurumoh geutanyoe, até makon, até geumusok, até ipeugleh teumpat éh, até rhah bajèe, dumpeue-dumpeue até lam surau mak namiet geutanyoe. Teutapi seandai jih aneuk geuyue jaga bak geutanyoe sijeuem mantong nyan na peue beureugen teuh. Meuseu teukeudi kheun lé peurumoh geutanyoe bak peurumoh. Peurumoh kheun bak tanyoe, "Hai abang, nyoe uroe nyoe lôn kajak bak pesta seublah nan. Neujaga sinyak siat meudua jeuem lé droeneuh." Nyan beureugen teuh geutanyoe. Di aneuk geutanyoe, di ureueng syik, di mak geutanyoe, di peurumoh geutanyoe cukôp muphom. Meunyoe aneuk geutanyoe teungoh klik, "Oa, oa, oa." Iteupeue, oh, sinyak nyoe grah ilakèe susu. "Oa, oa, oa." Oh, sinyak nyoe sakét pruet di, sakét pruet. "Oa, oa, oa." Oh, sinyak nyoe sakét ék, hai teubiet ék kreueh. Teutapi seandai jih geuyue jaga bak geutanyoe, aneuk geuyue jaga bak geutanyoe nyang agam, watèe klik aneuk geutanyoe, "Oa, oa, oa." Tatanyong bak aneuk pura ék, keureut dendeng. "Oa, oa, oa." Peurukok ék keuh, tantu. Han tateupeue geutanyoe, maka hargai peujuangan peurumoh teuh. Maka sigoe-goe geutanyoe tamè peurumoh teuh, kuala-kuala langsa sigoe-goe tapeumeu'en. Peurumoh geutanyoe hai dijeuet peugah, hai dijeuet peugah bak hai bang, tapeumeu'en lôn sigoe, kareuna peurumoh geutanyoe ka teu'oh hiroe. Peurumoh geutanyoe lagak pajan teungku, saboh semester lagak, 6 buleuen sagai. Leubeh bak nyan mak namiet tanyoe hana lagak. Hana lagak lé, ka lagak ureueng inong laén. Mak namiet geutanyoe hana lagak lé. Hai lôn bukti mak namiet lôn awai cukôp lagak. Bak lheueh tameukawen ka hana lagak lé, ka lagak deungon ureueng laén. Mah dijeuet meukawen, ya deungon jih. Cukôp hék peujuangan ureueng inong, maka sigoe-goe tamè keudéh, tapakat jieb-jieb cindoi mak namiet sigoe. "Dek, sôk bajèe, Dek." "Ho tajak, Bang?" "Tapajoh bisoe." Jak nyoe. "Dek, sôk bajèe, Dek." "Ho tajak?" "Tajieb cindoi." Nyan watèe jieb cindoi, jak ngon Honda bacut-bacut mè sreh-sreh. Tapeugah lom ceurita, "Bang, na teuingat Bang jameun watèe tapajoh jinoe, jameun watèe tajak keunoe jameun. Watèe kulakèe idin bak mak han geubi. Na teuingat neuh?" "Oh, na, ku brat teuingat." "Ilôn ku brat teuingat ku bang watèe nyan rubah Honda droen bocok." Oke, nyan ceurita neuh. Sehingga bahagia geutanyoe sabe-sabe. Nyoe kon di geutanyoe, peurumoh geutanyoe tapeugöt babu. Di rumoh geutanyoe tapeugöt babu. Hanjeuet meunan. Peurumoh geutanyoe harus taspesial. Beugöt tahiroe peurumoh geutanyoe. Bajèe bloe ju nyang lagak-lagak keu mak namiet. Keutoe cit tabloe laén. Beudak-beudak bloe ju. Cukôp hék teuh ngon ureueng inong, beudak beulagak nyan peugah teuh, "Boh Teungku, rumoh droe cukôp gura hi, beureuséh lagèe hi rayeuk upok tiang Teungku." Pakon, memang hana yah droe. Pané yah, kurang péng jajan tajok 5000 beutheun sibuleuen. Ci bloe beudak nyang lagak-lagak, ci bloe beudak Wardah teugeuplah bai leupah uma hi Syahrini. Beukeue Syahrini, balek-balek likot ka Syahrono. Lagak ma aneuk miet geutanyoe, man cuma han sép peurawatan sagai. Nyang ma aneuk miet geutanyoe sigoe-goe tamé bak salon ma aneuk miet bèe ôk bèe khém. Sigoe-goe tamé bak keudè, tamé bak teumpat nyang yue jih ukèe, beuputéh ukèe, bèe ukèe jeumeukam, watèe tacôm bèe jeumeukam lam kama. Suami tanyoe hana tapeurumoh lé, maka taservis peurumoh, nyoe kubela droe. Nyan kon maksud kubela lam kitab Uqudul Lujain karangan Nawawi Umar Al-Bantani. Hana patéh neubuka, ngon bèk dibuka balong dibaca lom. Nyang inan jeuet neubaca tu. Lam kitab nyan pengorbanan ureueng inong luar biasa. Ureueng inong cukup geupeu'en akai lé Allah. Ureueng inong droeneuh mi geupeu'en akai lé Allah. Hana patéh. Kamoe agam geupeupanyang akai, maka jeuet meukawen peuet. Nyan, kamoe jeuet meukawen peuet karena geupeupanyang akai. Ureueng inong geupeu'en akai, tapi geupeupanyang nafsu ureueng inong. Kamoe agam geupeu'en nafsu, ureueng inong geupanyang nafsu. Cukup panyang nafsu ureueng inong. Watèe berbicara tentang nafsu, bèk teuingat ata lam kasô sabe. Kon nafsu nyan, ureueng inong watèe berbicara nafsu cukup teuga nafsu ureueng inong. Kiban nafsu Teungku nyan ureueng inong, hai lôn kubuktikan, lôn hana kupeugah keu ureueng laén, ma aneuk miet droe lôn. Nyan meunyoe ka tajak seupôt ngon Honda, sweh, tajak bacut nyan abah, hai punyueng abah jih bak punyueng geutanyoe. Nyan mata ma aneuk miet geutanyoe lagèe CCTV nyan. Nyan beuhôi kalon. Itah bak punyueng, "Abi, sang lagak bajèe jih, warna jih kok lagak, Abi?" "Oh, cukup lagak nyoe, hawa teuh Abi kok lagak." Nyan ka lewat bak keudè saboh, "Oh, Abi, Abi jipat kok tai? Kok lagak tai jih Abi, padub?" "Oh, mat." Nyan itah bak nyoe ipanceng beuda-beuda. Maka ureueng inong cukup jih nyang geupeu'en akai lé Allah, geupeu'en akai, geupeupanyang nafsu. Maka ureueng inong geupeu'en akai lé Allah. Mi, watèe tameulahirkan kon cukup hék. Nyan cukup hék, cukup sakét that, boh peugah. Cukup sakét tuleueng dan ka putôh sireutoh, boh peugah Teungku, cukup sakét that. Ingat, mai droen ka lheueh Teungku galom cit. Tapi tadeungoe-deungoe ureueng peugah cukup sakét, lôn kalon ma aneuk miet lôn. Watèe dimeulahirkan cukup sakét. Watèe meulahirkan nyan, watèe meulahirkan nyan geupeu'en akai lé Allah. Watèe geumeulahirkan, kok lahé, "Aduh, aduh, ma oh, ma oh," sakét. Nyan tatha bak punyueng takheun, "Hai, hai, hai kak, singoh, singoh lom." Geujaweueb, "Han lé Teungku, han lé Teungku, han lé." Nyan ka rayeuk ka na meusithon, geuduek bak peunti jaga, geupeugah sabe keudroe-droe, "Oma, iroe ku aneuk kupeuet boh idong mandum hawa ku ngagam." Ha, ni ka hawa ni lom. Bunoe watèe tapeugah, ha? Ha, ék lé, ureueng inong geupeu'en akai. Ureueng inong geupeu'en akai meulahirkan, meulahirkan bisa maté. Di sampéng rumoh jih na ureueng maté meulahirkan, hantom tapeugah bak ureueng, "Hai, bèk katem lé meulahirkan kah, sini bak ka maté baroe." Hantom tapeugah bak ureueng. Hana, geupeu'en akai lé Allah. Kamoe agam geupeupanyang lé Allah Taala. Maka droen teuga nafsu, cukup le nafsu geubri lé Allah Taala. Peue-peue nyang neueu galak nyoe. Peue-peue nyang neueu galak nyoe ureueng inong. Asai ureueng inong jilbab, padahai jilbab saboh lemari rumoh. Trok u keudè geulakèe silom laén. Nyan meunyoe jeuet tabalot droe ngon jilbab, peunoh ngon jilbab. Bajèe barang kapeue bajèe, kamoe bajèe ka seng bajèe partai mantong. Kamoe agam bajèe, bajèe partai, nyan pih na seudeukah gob watèe tabloe nyan kana grek saboh, ituléh likot Arko tinggai sorong. Nyang keu nyan sok-sok kamoe agam. Droen cukup lagak kamoe bi neukalon, maka neuhargai lah lakoe. Maka bèk deuet-deuet lakoe ngon kata-kata kasa. Bèk peunah kheun-kheun macam-macam keu lakoe. Bèk kheun-kheun keu aneuk basa-basa nyang hana göt. Geutanyoe disunahkan peugah keu aneuk nyang göt-göt bak gob. Peugah sunah huköm jih peugah. Aneuk geutanyoe bak gob nyang göt-göt. Walaupun aneuk geutanyoe batat, peugah beugöt-göt. Nyang göt cit bak gob. Tapeugah teuh meurumpok ngon ngon teuh Teungku. Karena watèe geutanyoe meurumpok ngon ngon teuh, kon peue laén geutanyoe meusti meurumpok ngon 20 thon. 20 thon barô meurumpok, teutap itanyong bak geutanyoe, "Hai, padub boh sinyak kah?" Kon sinyak itanyong. 20 thon ka hana meurumpok ngon ngon teuh, pasti ngon geutanyoe itanyong bak geutanyoe ataupun tanyoe tanyong bak ngon, "Hai, padub boh kah sinyak neuh?" "Alhamdulillah, na 12 kah." Ka tapeugah meunan, "Hai Teungku, padub boh nyoe?" Hana geutanyong lé ngon, "Hai, padub boh beko ka kabloe? Hai, padub boh rumoh ka kapeugöt? Hai, padub boh ma aneuk miet kah?" Hana ureueng tanyong. Teutap itanyong aneuk, "Hai, padub boh aneuk kah?" "Limong, Teungku." "Alhamdulillah." Droeneuh padub? Hai lôn 12, alhamdulillah. Oh, tinggai sidroe teuk mita keu cadangan lagi peuet. 12. Maka watée na aneuk geutanyoe geuyue peugah, geuyue sunnah huköm peugah nyang lagak-lagak. Aneuk geutanyoe batal, nyan tapeugah bak ureuëng, "Oman Teungku, sinyak lôn cukôp carông, Teungku. Nyan kitab Mahali, Teungku. Ya phai, sidai plueng, ya phai kitab Mahali, Teungku. Cukôp hayeue aneuk lôn." Nyan tapeugah bak gob, "Oh, di gob nyang gok ju mah hayeue that. Peue hanjeuet mai cok kitab Mahali plueng-plueng tu." Ibaca ka hanjeuet, hana peue. Hai sidai plueng jih kheun Mahali, peue hanjeuet plueng jih kheun Mahali, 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 Mahali. Di dalam ka hai doh, ka hana peue. Bék takheun macam-macam keu aneuk, apalagi takheun nan-nan binatang keu aneuk, cukôp bahaya nyan. Batat that aneuk geutanyoe cukôp batat takheun, oh, batat that lagée aneuk asée. Ka padahai. Takheun keu aneuk likah aneuk asée cukôp batat. Hana keudeungoe kupeugah lagée aneuk asée. Iplueng teuk aneuk, meunyoe kée aneuk carông, meunyoe kée aneuk asée, ron ma asée. Ka itunyok lam mata di ma asée, iplueng meusaboh lapangan, tiep aneuk asée ka, oh, ma asée ron, aneuk asée, oh, ma asée ron. Iwoe ayah ilikot, "Hai, peue karu that lé asée-asée? Hai, peue ron ni peue aneuk hai, aneuk ni, ha, ha, aneuk ni ikheun keu lôn ma asée." Mai kah pura ka kheun keu jih. Hai, kukheun keu jih aneuk asée. Oh, ka beutôi kée ayah asée. Geujak geuchik geudata inan mandum awaknyan lam rumoh hana manusia. Bék meunan takheun keu aneuk beugöt, beugöt tabu na aneuk. Meunyoe aneuk teuh batat, batat aneuk takheun, "Uma aneuk lôn cukôp meutuwah, ya Allah, meutuwah that-that." Beumeunan takheun aneuk. Insya Allah geubuka. Karena apa kon? Ad-doa walidain ila ibnihi mustajabah indallah. Doa ureuëng syik keu aneuk geuteurimong lé Allah, mustajabah doa geubuka pintoe langét. Bak siuroe Nabi Musa, bak siuroe Nabi Musa geutanyong bak Allah, "Ya Allah, soe ngon lôn lam syeuruga, ya Allah?" Maka geujaweueb lé Allah, "Hai Musa, tajak keunan, keunan." Nyoe basa geutanyoe tajak keunan u pasai takalon. Maka watée geujak, geukalon na sidroe peumuda. Buet peumuda nyan adalah koh-koh sie di pasai. Koh-koh sie, koh-koh sie. Óh lheueh geulom lé Nabi Musa buet aneuk muda nyan. Teuingat keu Nabi Musa, "Nyan ngon kée lam syeuruga," meunyoe basa geutanyoe. "Nyan ngon lôn lam syeuruga." Han cocok. Jih buet itak-tak eungkôt sie di pasai. Geulom lé Nabi Musa. Geulom geujak, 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 geulom. Trok bak rumoh. Sigam nyan, aneuk muda nyan ka lheueh imanoe-manoe, icok eungkôt sie nyang ka lheueh koh-koh nyan itagun, óh lheueh itagun, iboh lam pingan, baru icok mak éh. Icok mak ibeuet, ipeuduek ateueh teumpat éh. Watée ipeuduek di ateueh teumpat éh, isuleueng keu mak éh, isuleueng, isuleueng. Keumudian óh lheueh isuleueng, ibi ié. Ibi ié keu mak éh, dudoe geujak mak jih geucok, geubuka ju ié geujieb laju. Óh lheueh geujieb ié lé mak gobnyan, karena dakwah hana iklan. Dakwah hana iklan. Meunyoe laén na iklan. Meunyoe dikheun-kheun lagu keunan meunyoe hai dikheun lagée, "Bungong jumpa, bungong jumpa." Tapi meunyoe dikeudi dakwah kan, Nabi Musa lé nyan meurumpok deungon sidroe aneuk muda. Maka pajoh akai ureuëng dakwah, cara jieb ié meunan lagi. Mah meujan jieb ié. Keungkah, bak lheueh meurumpok lé Nabi Musa geukalon aneuk muda nyan. Teungoh geupeulaku aneuk muda nyan teungoh ibeuet mak, geubi makanan, geubi ié. Baru geutok-tok pintoe lé Nabi Musa. "Assalamualaikum." Buka pintoe. "Waalaikumsalam." Geutanyong bak mak geuh. "Bu," nyoe basa geutanyong, "Mak, lôn neuk tanyong. Allah neupeugah bahwasanya aneuk droeneuh singoh akan menjadi sahabat lôn singoh dalam syurga dan akan bersama lôn, pok-pok bahô ngon lôn. Peue treuk amal nyang neuamalkan?" Maka geujaweueb lé ureuëng syik gobnyan, lé mak aneuk muda nyan, "Hai Musa, sabe lôn meudoa bak Allah, ya Allah, ij'al ibni jalisan ma'a Musa. Ya Allah, neupeugét, ya Allah, aneuk lôn, ya Allah, beu iteumé duek ngon Musa, ya Allah, singoh lam syurga." Geuteurimong doa lé Allah, maka mustajabah doa. Maka ureuëng syik meudoa keu aneuk mustajabah doa. Maka beugét-gét tameudoa. Lakoe meudoa keu peurumoh tamong syurga. Karena geutanyoe keuramat, droeneuh mi keuramat bak aneuk. Droeneuh keuramat bak aneuk. Lakoe keuramat bak peurumoh. Beupeurumoh droe, bèk peurumoh gob. Beupeurumoh droe. Nyang keuramat geutanyoe, peue nyang takheun geutanyoe. Apabila hana ridha tanyoe, peurumoh geutanyoe han tamong syeuruga. Meunyoe teukeudi geutanyoe hana ridha, ikheun geutanyoe barang kapeue. Bahkan di dalam hadis dijelaskan, seandai jih sidroe peurumoh na harta saboh donya nyoe, na harta saboh donya nyoe, kemudian ijok keu lakoe, kemudian óh lheueh ijok lakoe, ikheun keu lakoe barang kapeue, sungguh ureueng inong nyan geulaknat lé Allah Taala walaupun ubena harta ijok keu lakoe. Maka hana yum. Maka geutanyoe beugöt-göt didik aneuk geutanyoe. Nyoe aneuk geutanyoe mi ka tajok bak pengajian, bak balée-balée beuet. Cukôp le untungan geutanyoe mi. Watée tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala, cukôp le keuntungan watée tawoe bak Allah. Aneuk geutanyoe nyang bebe noe ulée, generasi Islam. Aneuk geutanyoe bebe noe ulée. Aneuk geutanyoe peurunoe inoe, dumpeue na peurunoe. Sifeuet Nabi peurunoe. Kemudian nan-nan Nabi, seulaweuet, dumpeue geupeurunoe lé teungku inoe dayah. Hana rugoe aneuk geutanyoe tajok bak pendidikan agama. Teutapi geutanyoe ureueng syik beuna rasa cinta keupada gurée-gurée nyang na di dayah. Tajak tatanyong aneuk geutanyoe kiban perkembangan di dayah. Tajak tatanyong aneuk geutanyoe kiban teungku di dayah. Aneuk lôn kiban teungku, bék sampai geutanyoe hana tapeureumeun watée aneuk dijak keunoe u dayah. Hana tapeureumeun, tapi meunyoe bak bideueng donya, bak rumoh sikula tapeureumeun geutanyoe aneuk teuh. Tapi meunyoe bak beuet hana tapeureumeun. Keu aneuk geutanyoe bebe noe. Bak beuet dipeurunoe, dumpeue peurunoe sifeuet Nabi. Wujud, qidam, baqa, khulaful, hawadits, qiyamuhu binafsih, wahdaniyah, qudrah, mandum dipeurunoe. Kon tapeugah sikula hana göt. Kon tapeugah sikula hana göt. Teutapi beuna 50-50, beuna 50-50. Beuna geutanyoe cinta keu agama. Aneuk geutanyoe jak keunoe, beutatem kontrol, tatem tanyong bak abi inoe dayah. Abi, kiban aneuk lôn di dayah, abi na item beuet beuna meunan. Geutanyoe taintat aneuk teuh bak TK tatem preh dari poh 7 beungoh sampai poh 11 uroe. Tatem duek sapat ngon aneuk teuh layon inan. Teutapi meunyoe bak beuet han tatem, aneuk geutanyoe asai ka ijak, ka ijak. Peunampilan aneuk geutanyoe, peunampilan aneuk geutanyoe meunyoe ijak beuet bajée ka keuh bajée kiban galak ju isok. Hana servis. Padahai taservis bajée beulagak-lagak, topi beulagak, topi beulagak, bajée beulagak, beugantung aneuk geutanyoe teuntang agama beulagak. Ladôm na nyang peugah teungku, jinoe hana lé teungku ulama-ulama teungku. Pakon? Pane na ulama ka abéh meudonya mandum. Pakon meudonya tatanyong, ka abéh ulama-ulama ka na moto mandum, ka ék geubloe moto. Berarti ulama-ulama nyang na moto, nyang na Honda, nyang na nyoe, nyang kaya-kaya ulama nyan ulama donya ipeugah. Ma ulama akhirat kiban teungku? Ulama akhirat teungku jak ngon idangée. Jak ngon idangée geusok topi beuboh tutui. Ija krông, kreueh jeuet krông aneuk iték. Bajée beubeukah geutiek até geusok. Nyan ulama akhirat. Sangka kan watée meuninggai tangen-tangen lam kubu jilok. Pane nyoe meunan, aneuk geutanyoe beugöt, bajée beulagak, beurapi aneuk geutanyoe, watée beuet geubloe kitab, tabloe, geubri pahala lé Allah Subhanahu wa Taala. Tabloe kitab keu aneuk geutanyoe, meurunoe agama, keu droeneuh cit iwoe pahala. Geutanyoe watée geulakée péng teungku 5000 dayah, nyan pép-pép geutanyoe. Geulakée péng lé teungku 5000. Tapeugah awak nyoe, "Ayah, amanah teungku geulakée péng minyeuk 5000 u dayah." Dan nyan tatupang ju keu nyang teungku kah. Cit dudoe ulée geupéng, péng, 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 20 jeuem. Nyan takheun. Cit teungku kah hana tom geu-eu péng. Teutapi tapeugah studi banding sigoe rumoh sikula. Tabloe buku, macam tabloe buku, hantom takheun keu guru macam-macam. Tajak kuliah abéh péng ratusan juta untuk mendapatkan gelar S1. Tidak pernah kita mendapatkan ada seorang mahasiswa yang mencaci dosennya, hana. Tapi meunyoe bak jak beuet 5000 dan meupaké geutanyoe ngon teungku. 5000. Teungku cukôp hék geupeubeuet aneuk geutanyoe. 5000 geulakée dan meupaké. Nyang geucutiet aneuk geutanyoe sigoe nyan woe rumoh. Peugah bak ayah, "Jak ayah, pakon meulhong ngon teungku." Nyan bék na tanyong nyan. Meunyoe teukeudi bak agama beutapeureumeun. Meunyoe bak sikula tameuabéh, takalon lagée taintat aneuk teuh bak TK keunan. Nyan taboh bu lam plôk, boh mi bacut, boh gorengan, BO, tôb tapeungon aneuk teuh bak TK. Mi, bak TK peue teuma peurunoe mi? Dideungoe peurunoe bak TK. Nyan kon ka tahina TK, hana, tapi beuna 50-50. Bak TK peue teuma peurunoe? Ipeurunoe aneuk geutanyoe. Balonku ada lima, rupa-rupa warnanya. Meletus balon biru, tuang! Nyan lagu ipeurunoe. Di nyan ipeurunoe lagu singoh, ipeurunoe lagu laén lom, potong bebek angsa. Angsa di kuali, nona mita dangsa-dangsa dua kali, soyong ke kiri, soyong ke depan, la la la. Nyan bak TK ipeurunoe aneuk geutanyoe, bak TK, dari TK ka ipeurunoe aneuk geutanyoe yue goyang. Yue goyang. Tapi aneuk geutanyoe bak dayah, 6 thon tajok i dayah, insya Allah ka jibaca doa keu geutanyoe, "Allahummaghfir li dzunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Aneuk geutanyoe jago bayeum, lôn tes malam nyoe. Sambong aneuk. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Nyan, itu orang sambong. Iya, meunurot buat pernah umat. Sambong, bèk neukhem. Bismillahirrahmanirrahim. Qaf ha ya ain sad. Nyan, ka na peue sambong? Nyan, geutanyoe beu nyoe. Lôn sambong lom. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Buet lam yalid wa lam yulad. Qul huwallahu ahad. Ayah ngai likot. Nang nyang peugah jaroe bèk-bèk. Mangeun sikalon aneuk geutanyoe nyoe, ban tayue kheun jeuet doa. Doa ibu bapak aneuk jikheun aneuk tiga. Allahummaghfir li dzunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Aneuk geutanyoe jeuet. Maka meunyoe teukeudi tajok beuet beuna nilai plus, tajok sikula beuna nilai plus. Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, peureulèe keu donya deungon ileumèe. Wa man arada akhirah fa alaihi bil ilmi, peureulèe keu akhirat juga deungon ilmu. Wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi, peureulèe dua-dua juga deungon ileumèe. Kheun Imam Syafi'i, "Akhi lan tanalal ilma illa bi sittatin. Akhi lan tanalal ilma illa bi sittatin." Geutanyoe han tadapatkan ileumèe keucuali deungon nam boh peukara. Beuna tadapatkan ileumèe. Pakon lé geutanyoe peureulèe that ileumèe? Cukup brat peureulèe mi. Apalagi bah seumayang, cukup brat peureulèe. Watèe taseumayang di geutanyoe cukup brat peureulèe mi. Watèe maté geutanyoe, aneuk geutanyoe nyang dong imum, na seunang na mi? Watèe maté droe aneuk geutanyoe, aneuk nyang seumanoe, na seunang na? Watèe maté geutanyoe ayah, aneuk nyang azan lam kubu, na seunang teuh? Seunang geutanyoe. Aneuk teuh nyang azan, aneuk teuh nyang seumayang. Meunyoe aneuk hana didikan agama, cok ku 2020 nyoe, 2030 jeuet tak tanda, maté geutanyoe bak dosmi rimè. Hai jiôh seumanoe lé bak dosmi aju hai karah mak lôn tiga. Wuuup, ira. Ipeuék lam moto, ibungkôh, itiek ju lam lu. Karena pakon hana didikan agama, aneuk geutanyoe idong imum seumayang. Cukup brat peureulèe, maka beuet cukup peureulèe. Cukup brat peureulèe. Bahasa Arab juga sangat memerlukan. Bahasa Arab cukup peureulèe. Bahasa Arab, karena tiep-tiep geutanyoe lam kubu singoh ngon bahasa Arab geutanyoe, kon ngon bahasa Inggris. Ngon bahasa Arab. Maka wahidun, satu. Isnani, dua. Jeuet keu bahasa Arab cukup bèrèh. Man bahasa Inggris, meunyoe jeuet keu bahasa Inggris, meusti tinggai di gampông nyoe ngon soe taneuk peugah bahasa Inggris. Tinggai di gampông nyoe taneuk peugah bahasa Inggris ngon soe? Ngon Teungku Imum. Pada meurumpok ngon Teungku Imum. "Assalamualaikum Teungku Imum." "How are you Teungku Imum?" Pada kheun bak Teungku Imum, "How are you Teungku Imum?" Oh, hana peue kayu, ka jameun ka imum. Tajak dan meurumpok ngon geuchik. "Assalamualaikum geuchik. What is your name geuchik?" Ada nanya bak geuchik, "What is your name geuchik?" Oh, geuseuôt lé geuchik, "Oh, I got name," tapi ék glah. Hai ngon geuchik tapeugah haba ngon bahasa Inggris, hana layak. Tapi meunyoe bahasa Arab cukup peureulèe. Na peureulèe mi bahasa Arab? Peureulèe. Mi. Meunyoe meuninggai ureueng agam, peue takheun mi? Allahumma firlah, firlahu. Meunyoe meuninggai ureueng inong, firlaha. Meunyoe meuninggai bencong, lahé. Allahumma ghfir lahé, warhamhé, wa afihi wa'fu anhé. Geuseuôt lé malaikat di sampéng nyang kheun nyan leubeh lahé. Na peureulèe bahasa Arab. Teutap Allahumma ghfir lahu. Cukup brat peureulèe. Allahumma ghfir lahu. Cukup brat peureulèe bahasa Arab na kala. Allahumma ghfir lahu, Allahumma ghfir laha, Allahummaghfir lahu. Cukup brat peureulée lagée lam seumayang. Cukup brat peureulée ileumé agama lam seumayang nyoe kalon. Usalli ngon sad. Usalli fardal maghribi. Usalli ngon sad takheun. Usalli fardal maghribi. Saja lôn seumayang lhée boh rakaat. Usalli sad. Meunyoe takheun deungon sin, usalli. Sin kon ngon sad, arti jih sin, salli, arti jih goyang, joget arti jih. Bak takheun lé geutanyoe, usalli fardal maghribi, saja lôn goyang lhée rakaat. Taneuk kheun usalli, roh meukheun ngon sin, usalli, takheun ngon sin. Anjir ada. Cukup fatal. Apalagi la salata, la salah illa bil Fatihah. Hana geukira na seumayang apabila hana tabaca Al-Fatihah. Karena Al-Fatihah saboh syarat untuk sah seumayang. Al-Fatihah takalon. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratul, ngon sad takheun, ihdinas siratul, arti jih, ya Allah, neubi keu lôn, ya Allah, jalan nyang lurus, ihdinas siratal mustaqim. Kon ngon sad takheun, tapeuduek ngon sin lom, ihdinas siratal mustaqim, laén lom arti. Siratun, siratun arti jih jalan. Siratun arti jih keupiting, bieng. Ihdinas siratal mustaqim, ya Allah, neubi keu lôn, ya Allah, bieng nyang tupat. Geutôi lé malaikat, bieng hana nyang tupat, mandum cikok. Kok baya kan? Kok hék. Nek-nek geutanyoe, walimah. Toke Mak Nu, Haji Ibrahim, Pawang Kathém. Watée tajak beuet jameun bak-bak nek syah jameun na teuingat nyoe. Masalah kutubu jadid, qa ta ba da ja. Meunyoe maté ba beumeubeuk, maté dai beumeudeuk, maté qa beumeukeuk. Harus jeuet nyan. Nyan ileumé harus beujeuet dadang imum. Tabaca nyan han sah. Maté ba beumeubeuk. Tabaca, ulul albab. Beumeubeuk. Maté dai beumeudeuk. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ngon deuk geukheun, tika awak gampông inoe, uman teungku bèrèh tanyoe, padang imum buat kheun deuk singoh. Seumayang ju geupike mangat that deh imum, geudong ju imum, Allahu Akbar, ka lheueh Al-Fatihah ka lheueh geubaca ju ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Deuk. Allahus samad. Deuk. Lam yalid wa lam yulad. Deuk. Kon meunan. Maka beujeuet teuh, "Rabbighfirli wajburni warfa'ni wahdini wa'afini wa'fu anni." Rabbighfirli wajburni, ya Allah, neutempé, ya Allah, pat na bacoe ibadah lôn, ya Allah. Rabbighfirli wajburni. Hanjeuet takheun geutanyoe wajburni, takheun waduburni. Rabbighfirli waduburni warham, wadubur takheun, dubur arti jih leubo. Punggong arti jih, Rabbighfirli, ya Allah, beuampôn desya lôn, wajburni, neubi punggong saboh teuk. Geutôi lé malaikat punggong nyang awai ho kamé. Maka bèk jeuet-jeuet geutanyoe, tanyoe beuna ileumé agama. Ladôm barô jeuet-jeuet woe dayah, barô jeuet dang-dang imum ka rayeuk-rayeuk su meujeukot malém dah. Teutuku sami Allahu liman hamidah. Rayeuk su meujeut lagi putir ina. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultani. Ka amin lom dikata. Amin lom takheun, padahai kon meunan. Maka peureulèe that ileumé agama. Beuna ileumé agama. Idza mata ibnu Adam, apabila maté sidroe aneuk Adam, inqata'a amaluhu illa salasa. Maté sidroe aneuk Adam putôh amal keucuali deungon lhèe boh peukara. Nyang peurtama, shadaqatin jariyah. Nyang keudua, ilmu yantafa'u bih. Seumasa udép na tatuntut ileumé agama. Kemudian nyang keulhèe, waladun salih yad'u lah, aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh di dalam agama, nyang jitem meudoa geutanyoe tiep-tiep watèe, jimeudoa sabe-sabe keu geutanyoe. Maka geutanyoe harus mensyukuri akan nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dengan momentum lahé Nabi, dengan momentum lahé Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Beujeuet geutanyoe cinta kepada Allah. Salah saboh sifeut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau tidak pernah kasar sesama muslim. Hantom kasa, hantom. Maka beugöt, ho ka pemuda-pemuda gampông nyoe. Pemuda-pemuda gampông nyoe, baik pemuda ataupun ureuëng tuha. Hai adoe, abang-abang lôn. Jinoe teungoh ngetren deungon game chip nyan meulalaikan watée. Allah neupeugah dalam Al-Qur'an, "Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri, demi masa, innal insana lafi khusr." Bahwa sesungguhnya manusia dalam keadaan rugoe. Geutanyoe rugoe kepada Allah Ta'ala. "Illal ladzina amanu," kecuali geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang meuiman. Man meunyoe teukeudi mantong manyak geutanyoe, mi, aneuëk geutanyoe nyang ubit bék lé neubi HP, mi. Aneuëk geutanyoe nyang ubit bék lé neubi HP. Karena bak HP nyan dumpeue jeuet na, dumpeue na bak HP jeuet tateugon mandum iteubiet. Tinggai seutôt bak Google www.bohmanok.com iteubiet. Dumpeue iteubiet bak Google nyan, tinggai seutôt tu. Dumpeue tateugon iteubiet, maka aneuëk-aneuëk nyang ubit-ubit bék lé neubi HP. Cukup brat pengaruh, apalagi jinoe na yaitu saboh game lam HP jiboh nan deungon game chip. Chip nomino. Nyan chip nyan adalah ka lheueh geupeuhareuem lé MPU Aceh, bahwasanya game nyan hareuem. Meutuléh di dalam kitab I'anatut Thalibin juzuk nyang keutiga. Juzuk nyang keulhée. Lam kitab I'anatut Thalibin juzuk nyang keulhée, bak siuroe sahabat Rasulullah Abu Dujanah teungoh geuseumayang ngon Rasulullah sabe tieb-tieb suboh geuseumayang. Watée geuseumayang, awai geuteubiet. Awai geuteubiet. Sabe-sabe awai geuteubiet. Sehingga bak saboh uroe geutanyong lé Rasulullah, "Hai, pakon si Dujanah sabe teubiet watée lheueh suboh?" Maka singoh uroe jih geuhôi lé Rasulullah, "Hai Dujanah, pakon gata sabe lheueh seumayang suboh sabe tateubiet? Hal laka wa'du ilallah? Apakah kamu tidak mau berdoa kepada Allah?" Maka geujaweueb lé Dujanah, "Ya Rasulullah, fil baiti, bak rumoh lôn, ya Rasulullah, na sibak bak kurma. Na sibak bak kurma ata Yahudi. Sibak bak kurma ata Yahudi nyang bak jih singét ateueh rumoh lôn, ya Rasulullah. Ilôn pakon sabe awai lôn woe watée suboh, ya Rasulullah. Lôn yo, ya Rasulullah, aneuëk lôn watée ibeudôh éh, ya Rasulullah. Boh kurma rhot ikeue rumoh lôn, ijak aneuëk lôn ipajoh, ya Rasulullah. Bak saboh uroe, ya Rasulullah, aneuëk lôn, ya Rasulullah, teulat lôn woe bacut, ya Rasulullah, aneuëk lôn teungoh ipajoh boh kurma. Lôn cungke, ya Rasulullah, ngon jaroe lôn lam babah aneuëk lôn, ya Rasulullah. Sehingga itamong lam rukong aneuëk lôn, lôn klok, ya Rasulullah, supaya aneuëk lôn bék ipajoh ata hareuem, ya Allah. Bék ipajoh ata hareuem, ya Rasulullah." Kheun Rasulullah, "Hai Dujanah, pat rumoh Yahudi nyan, ci lakée." Maka geulakée bloe lé Rasulullah. Maka deungon izin Allah, ipeubloe bak kayée nyan lé Yahudi, maka sumbayang nyan ata hareuem. Ata hareuem sahabat Rasulullah, aneuëk geuyo ipajoh. Aneuëk geuh yo geupajoh, bahkan bak siuroe geuculok jaroe geuhnyan, geusuet boh kurma nyan nyang ka ipajoh lé aneuëk geuh. Saking yo geuhnyan deungon Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Kullu lahmin nabata fannaru aula bih." Tiep-tiep daging yang tumbuh pada benda yang haram, fannaru aula bih. Geutanyoe jinoe takalon jameun watée teuingat lôn thon-thon 2000, jameun geutanyoe teungoh disibukkan deungon ganja. Ubena teumpat ureuëng Aceh lalée ngon ganja. Piep ganja ujong timu ujong barat lalée ngon ganja. Thon 2010 ka ubah lom, ka lalée deungon sabu-sabu. Ka lalée ngon sabu-sabu, i Aceh, subhanallah, sabu merajalela. Thon 2020 ka laén lom. Thon 2020 ka lalée, sibuk ngon game chip nyan. Itu haram hukumnya. Tabloe chip, hareuem hukum jih. Tabloe chip, hareuem, apalagi ka lheueh diputuskan oleh MPU Aceh bahwasanya nyan hareuem. Dua kesalahan geutanyoe. Nyang pertama, ka lheueh geuputuskan nyan hareuem. Nyang kedua, tetap tameu'en. Cok péng nyan lé geutanyoe. Péng laba nyan, ataupun tameutaroh, tameujudi, tameu'en nyoe, tameu'en jih. Apalagi teungoh-teungoh meu'en bola kana geutanyoe. Hai ayah, watée meu'en-meu'en bola ureuëng teumaroh. Teumaroh. Oman teungku nyoe hana teumaroh le-le péng, teungku saboh-saboh glah ié, hareuem hukum jih. Tateumaroh meunang geutanyoe, Tacok ié nyan, ié tée dingin, saboh tée dingin, tajieb geutanyoe, watée tajieb geutanyoe jeuet keu manikam, watée jeuet keu manikam tameukawen, taéh ngon peurumoh teuh manikam geutanyoe pinah keudeh bak peurumoh geutanyoe. Lahé aneuk geutanyoe, tapeugah teuma, "Teungku, aneuk lôn Teungku, kok patat that, ié hana göt, pane göt ié jih bunoe." Hareuem huköm jih. Tateumaroh lé geutanyoe, taéh ngon peurumoh teuh jeuet keu darah manikam, aneuk geutanyoe batat. Pakon? Mungkin salah satu dikarenakan gara-gara makan hareuem. Geutanyoe tapajoh hareuem. Maka droeneuh mi bék bangga neukalon. Bék bangga neukalon, kadang tiep meulintée droen barô sithon meukawen ka ék bloe moto Fortuner. Sithon barô meukawen aneuk geutanyoe, buet hana sapeue, hana jeulaih buet gampông. Barô 3 minggu jak Malaysia, bak ka ék bloe moto Fortuner, nyan harôh geutanyong bak aneuk geutanyoe. Kareuna dum ureuëng jak u blang mantong 50, 20 thon jak u blang, paleng-paleng ék geubloe moto Chevrolet. Nyan 20 thon ék geujak u blang, ék geubloe moto Chevrolet, nyan pih Chevrolet tuha. Chevrolet tuha, keu likot bak u sampéng ija. Nyoe barô 3 minggu di Malaysia iwoe ka ék bloe Fortuner. Tatanyong Fortuner peue reutôh juta ataupun 500 juta hareuga. Cukôp meuhai meudeh, tatanyong bak aneuk tanyoe, "Neuk, péng pane nyan neuk?" Ladôm ureuëng syik bangga geuh. Trok ureuëng jak lamar aneuk geuh, geujak ngon moto Pajero Sport seunang keunong ipatu keunong kok bangga geuh, peugah lam gob, "Nyoe kok lagak nyoe teungku, beres that keureuja inoe keureuja ideh." Kai meukawen aneuk tanyoe 3 minggu, kai puwoe moto Fortuner. 3 minggu kemudian, kai puwoe moto Avanza. 3 minggu kemudian, kai puwoe moto patroli jak cok aneuk tanyoe. Meunyoe meuduek dalam seupôt. Ban tajok ka gen sabu-sabu. Sibuleuen barô tameukawen, ka lam peunjara ya éh jih. Dum na seunang, dum na susah geutanyoe. Maka beuhati-hati tanyong bak aneuk. "Neuk, meunyoe ata nyan kapuwoe keunoe neuk, cok pinah. Bék na ata nyan bak lôn." Ladôm ureuëng syik bangga geuh ngon péng sabu-sabu syik geuteupeue nyan. Ipuwoe eungkôt surée bangga geuh, imat lam tiji dong, wah, hai tiji meunoe buet. Kok surée peugah, "Eh, nyang surée, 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 surée." Bak mata droen surée, bak mata kamoe apui neuraka nyan. Hareuem huköm jih. Maka hati-hati lôn peugah. Nyang neumeu'en silahkan. Geubri masa lé Allah, meu'en silahkan meu'en. Hana peue, meu'en laju, meu'en laju. Tapi ingat pada suatu saat dikala kita kembali kepada Allah, apa yang akan kita bawa? Peue nyang akan tapuwoe di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Nabi han geuakui geutanyoe sebagai umatnya. Taseumayang beu, tapuasa beu, han geuakui Rasulullah. Walaupun geupeugah Nabi geucok geutanyoe, "Seutia that-that Nabi Muhammad, neujacok umat dalam nuraka, nuraka tutong, hana neuingat Nabi Muhammad, umat neumita." Geutanyoe tapeugah akan mendapatkan syafaat Rasulullah. Keu soe geubri syafaat? Mukmin. Mukmin na dua. Mukmin nyang peurtama, amantu billah, nyan cit ka jeulaih lam syeuruga. Nyang keudua, mukmin ma'asi, ureuëng nyang maksiet keupada Allah Taala. Nyan ureuëng nyan akan geurueng geupeutamong lam syeuruga Allah Taala. Man pajan geupeutamong? Wallahu alam, abéh geuhisab. Maka bék tapike lé geutanyoe, geutanyoe akan aman watée tawoe bak Allah. Umu geutanyoe hana treb. Geubi 20, 30, 40, 50, 60, cukup. Hana treb umu geutanyoe. Maka mulia Rasulullah, umu geutanyoe hana treb. Hana tatujan pajan geucok lé Allah, keucuali geulakée idin barô, nyan barô tatujan. Malaikat mawöt han geulakée idin bak geutanyoe treb nyawa, keucuali bak Nabi Muhammad geulakée idin. Watée Rasulullah teungoh sakét, "Assalamualaikum." Geubuka pintoe lé aneuk, surah lé Fatimah. "Soe?" "Rasulullah." "Ho?" "Sakét, ayah teungoh sakét." Na geutôb lom pintoe. Watée nyan trok lom malaikat, geutanyong lé Rasulullah, "Soe, Fatimah?" "Han kutusoe ureuëng agam, geusôk bajée putéh." Geutanyong, "Nyan adalah malaikatul maut." Nyan Malik Maut. Maka geubuka pintoe trok Malik Maut, geukheun bak Rasulullah, "Assalamualaika ya Rasulullah." "Waalaikumsalam ya malaikatul maut." "Ya Rasulullah, amanah Allah, uroe nyoe ilôn geuyue jak bak droeneuh, geuyue jak cabot nyawöng droeneuh. Apabila neubi, teuandai jih hana neubi, hana kutreb nyawöng kuak woe." Geukheun lé Rasulullah, "Meunyoe nyan peurintah Allah, silahkan." Maka geutreb geukheun geuwasiet, "Hai malaikat, watée treb nyawöng lôn bacut-bacut." Maka geutreb bacut-bacut, sakét that-that geutreb nyawöng. Maka sakét that-that geutrép nyawöng, cukup brat that-that sakét nyawöng. Hana peue tanyong. Umpama kaméng geuplueng yoh udeb, leubeh lom sakét nyawöng geuhila. Umpama kaméng geuplueng yoh udeb, bayangkan kaméng geuplueng yoh udeb, leubeh lom sakét nyawöng geuhila. Maka Nabi geulakée idin lé malaikat. Man meunyoe roh malaikat geujak bak geutanyoe geulakée idin, kira-kira tabi? Hana tabi. Maka Nabi, maka Malek Maut han geulakée idin bak geutanyoe. Ka geuteu'oh geuteuretak-retak geutanyoe. Meunyoe geulakée idin, phon-phon geujak lé bak Abi deh. "Assalamualaikum, Abi." "Waalaikumsalam." "Soe nyan?" "Lôn Malek Maut." "Uroe nyoe geupeurintah Allah yue trép nyawöng droe." "Oh, bék lé aneuk miet ubit-ubit deh." Aneuk miet meudeh beuet ubit-ubit. Keudeh-keudeh hai baroe jih, pat kubrat ka sakét. Sakét ditrok ka 3 minggu ka deh. Keudeh-keudeh lé. Teunyok keudeh geujak lom. Bak ureueng keudang peunyakét ditrok. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Soe?" "Lôn Malek Maut." "Peue teuma na?" "Hai, geupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala geuyue trép nyawöng droeneuh." "Oh, meunan. Oh, bék keunoe, bék keunoe. Barô 3 minggu lôn sakét. Hei, paih, hai, lam tika 4 thon ka. Keudeh, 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 keudeh." Ka geujak lom tok-tok pintoe. Geuyue jak keudeh bak rumoh sikula. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Peue teuma na?" "Nyoe peurintah Allah." "Pakon?" "Geuyue trép nyawöng droeneuh." "Hai, lôn barô S1, gohlom kucok S2." "Keudeh, keudeh, keudeh, bak S2 keudeh." Ka geujak bak ureueng inong, tok-tok pintoe lé ureueng inong. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Oh, mana malaikat trép nyawöng droeneuh?" "Oh, geuyue lé Allah." "Oh, gét, nyoe dikeue meunan." "Oh, bék mayang-mayang." Keudeh hai bak rumoh jih, "Kak Ni, Kak Ni beureusaha sakét keuh. Capek, keudeh, keudeh neujak." Ka geujak bak rumoh Kak Ni teuma. "Assalamualaikum." Hase geucok lé malaikat. Dudoe geujak bak rumoh sidroe teuk, bak rumoh teungku sidroe teuk. "Assalamualaikum, teungku ka tuha." "Waalaikumsalam." "Soe?" "Nyoe lôn Malek Maut." "Peue na hai?" "Geuyue trép nyawöng droeneuh." "Oh, meunyoe teukeudi nyan deungon izin Allah hana peue, silakan." Geuteu'oh jih lé aneuk miet likot. "Oh, bék macam-macam. Tujoh hi hai, tujoh hi mantong." Hana thé. Maka malaikat tarek nyawöng han geulakée idin. Han geulakée idin karena geuteu'oh geutanyoe han tabi. Maka geuteu'oh tanyoe han tabi. Maka malaikat tarek nyawöng han geulakée idin bak geutanyoe keucuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ista'id, maka persiapkanlah lé geutanyoe. Persiapkanlah ibadah lil ukhra, ibadah geutanyoe untuk akhirat Allah Subhanahu wa Taala. Innamad dunya fana wal akhirah abqa. Donya nyoe adalah fana dan akhirat yang kekal seulama jih. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, tanpa terasa lé geutanyoe bersama, malam nyoe ka lheueh taperingati lahirnya Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan momentum lahirnya Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, geutanyoe semakin bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Taala, semakin cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beuleu-leu tameuseulaweuet keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena nyan kan akan mendapatkan syafaat di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Jeuem tanpa terasa ka poh 12 kureueng 5 minit bagian Siringgit. Mungkin 'oh noe keuh mantong, sigohlom tabeuet punggong, sama-sama tabeuet jaroe, nyang hana jeuet keunong doa ka jeuet nak woe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqna min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ahyina bil iman. Ya Allah, neupeuudeb kamoe ya Allah dalam keuadaan meuiman, wa amitna bil iman, lheueh neupeuudeb kamoe ya Allah, neupeumaté kamoe ya Allah dalam keuadaan kamoe meuiman, wa adkhil jannataka ma'al iman, neupeutamong ya Allah lam syeuruga Droeneuh ya Allah dalam keuadaan kamoe meuiman keupada Droeneuh ya Rabbal alamin. Rabbana hab lana minas salihin, Rabbana hab lana minas salihin, Rabbana hab lana minas salihin. Ya Allah, neubi ya Allah aneuk kamoe ya Allah, aneuk nyang saleh dan salehah, aneuk nyang leubeh dalam agama, nyang jitem meudoa tieb-tieb watée ya Rabbal alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, neubi ya Allah cuco-cuco kamoe, peurumoh-peurumoh kamoe, kamoe, aneuëk-aneuëk kamoe beutem taát keupada Droeneuh, ya Rabbal Alamin. Beujeuet sibagai bola mata keuhidupan dalam keuhidupan kamoe, ya Allah. Beutem ibadah tieb-tieb kutika, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, kamoe, ya Allah, ka meuzalem ateueh droe kamoe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, seandai jih Droeneuh hana neupeuampon dosa kamoe, ya Allah, lanakunanna minal khasirin, sungguh kamoe teumasok ureuëng nyang rugoe di ateueh rueng bumoe Droeneuh, ya Rabbal Alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairi khalqi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Akhiru kalam. Wallahu a'lam bissawab. Wa ilaihi marji' wal ma'ab. Ubena peue nyang ka lôn tuan sampaikan, mungkin na nyang teupeh peurasaan, nyang hana mangat bak neudeungoe, ulôn tuan lakée meu'ah. Wallahu a'lam bissawab. Wa ilaihi marji' wal ma'ab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.